E mātou te whawhiroa e atu le nganga whaaloalo e le ni vaenga o le aso. O tau mawhai atu fo i le au unanga le siu whonga o le tai au fo mō loutou pa ia sa moa e le nei aso. O le aso se fulu ma le lua o le masina o iulai. Ia, malo le folau, malo le pale i fuanga fo i mawhaiba o le nei aso. E fo i la ua tau ngā ngaifo le lai lo mātou i tūlangi i le fuanga fo i ma o ngā luenga mamana le atua e tusai ma lona lama mata i sau pa ia sil ese. Ia, ai o le tau mawhai atu o lo whalewalesi lana au nanga masani o le ai se taimi o no mātou whapa ia lo ia atu lea a wāsa mātou whatalofa o se whawheiloai. Ai whai se tātou lotu tātou a matai ia se o tātou vivi i le atua wa o ia lava o tino matonu ai mea uma sa o tātou fuafuaina mga lue ina i le nei aso. Tātou tapo e atu la i le atua e sono vi inga. Tato iai le nei aso ma whanga solonga fo i aso o soifua.
E pe i tele ai no tātou maua ia o onga o le tuspa ia. Isi upu te tele a tātou te maua i o le upu le o le alofa. Pata se ma le upu o le whaamangalo. I wau manatu e mai a upu se o tātou mawhau ia i le newa i taua o so me sia i tātou i popo ngā o le soifuanga nei. Popo ngā ua tātou manatu ane o tawau ina le mawhai o na fo ia. O vesinga ma mawhatianga o le ola nei ua iai le manatu ua le iloa po le ale tonu a whai. Ua le mawhai o na fo ia e tawau ina le mawhai o na fo ia. E pe opo ia e isi no na se ma lata alofa whaamangalo. I think it's a big and a solid foundation of forgiveness is love. Le alofa o se whaamai mautu e mawhai ai o na whaamangalo. Natu ia o aonga le tuspa ia. Whitalailu tātou whaola. Po whelama e au iai lo wata mai ngā ngana ese o le lalulangi nei. Pe fia foi ni ngā ngana ua mwhai o na au sia e lo ma e mae, mau sa i linga e ala i le poto salalau. A whai foi e te sila fia ma e malamalama i le ngana a angilu. Ai au noa ma le alofa. E le isaonga. E whaatu saina e se sume palo tangtangi. Pa alawani mea pa o pa ulua le soifuanga nei. E whaatu sa e le tangata ua whapena. Ua pale. Wa ai te mau a inga ma mea alofa ese le atua. Ai le mawhai ona ia i le alofa. E le aunga. A whapea foi wa iai sau malama wa tau pipi isi nou sila fia i le whaawinga ino le upo alofa. Ma e whapeane ua mawhai ona o whaamangalo ina lo uso sa hanga leanga mai ata. Ai ale ato o toa i ate oile alofa. E whai fua lava le whaamangalonga. Ona tau nu oai leo le upu le masani ona ala langa ai tato. E whaamangalo. Ai le ngalo. O lona winga. O se whaamangalo e whai so na siu. Ai a whaia o tangata soifua o le lalorangi nei na whaia i tātou e le tuailo na whaatusa. E le taulao na whaini siu o a mio tātou te a mio ina. E le te tau na ieini siu o anga tātou te whaatino ina. Ai te tau au na o tātou pei o tātou tino na whaia i tātou e le tua. E le aini siu. O lona winga la a whaapela ua ato o toa o na moni ia i tātou ma o tātou manino malama ia i le upo alofa. Ma whai o na whaamangalo. Ma ngalo e o i le whaababau. E le to iei se siu le nai whaapea ua whaamangalo ai le ngalo. Popo ngā lo a li mai lo tātou soifua i le aso ma le aso. E tupu pea se i ho'o i le iunga. A le awa o ina i tātou e suke riso. I lona lofa tu noa. Na ia le wha pele ina ai lo naola. Na ho'o lava i le sātauro. Ai sea. Ona uanga sala ia. Wa iai ea se whai tau o le tuspa ia o tātou whai tau atu.
na soli e Iesu se tula fono a iutaia. Pe na soli e Iesu se tula fono a Roma mlana kaisara. Le ana faali e le ava Pilato. Taimi o whamasinonga o Iesu i ona puaponga. Ia oe lava. Wani e mau i le nā tangata e le aise angasala. Ono no winga. O le soifua mamā wa ato o toa i a te ia le alofa. Na te muri ta ia ai tula fono mai lona tamā na awina mai ia i le lalolangi nei. Le alofa e fatino. O le alofa e ofoina le loto. Ofoina le ola. Malingi le toto. E sui ai toto o manufasi. Na osi e taulanga i ona pō le whengainga tuai. Le wali liu le whengainga fau le toto le tamai mamoe. A to toa i a te ia le alofa. Na lava ai le olona ono sai. E whengai ma poponga. A poponga e o mai ai tātou. O ha foi vaenga o whaalou le manga ai le filinga o le tō whāma le whautautanga. Te lea mea e o mai ai tātou. E mawhai ai tātou na o tātou maua le alofa le nā. E ufi ai mea le anga uma o le soifuanga nei. Uma. Piliota. Ona o tātou whapeane lea. Whaafitai Iesu. Whaafitai le tua. Ina ua e awa o ina au ina ia o wolofa. E moni ai ona o whaamangalo. Alofa. O le whaamai mautū le nā. O le whaamangalo. Whaamangalo e le ini siusi. Whaamangalo e le aini tua e tua iai. Ua ufi uma mea uma e le alofa. O le nā, whaamanatu. E le whaingofia ia i tātou. E o fo i le nei au nanga. Le alawa le solonga le lei au mea uma e ka kilo kulo o sausa comment e pe e lu i mai e o tarangona. Whaau so soina. E pita iane. A moni ano tātou. Ma fau atu ma o tātou tali tonu i le alofa o tātou tua e ala mai a kerisa o le nā o ina mea uma mo i tātou. To ule ala fua tātou te ui masava mali tonu ai. O le nā. Whaingo fia e ona o tātou whaamangalo ina e ua whana mai. E au noa lava ma so tātou toi manatu i ai. Tātou talu. Lo mātou tamai o le langi. O lo nā lo mātou langona. Ma lo mātou whanau na watu le li e. E te la vea i o mātou o langa le ato toa. E iti lo mātou whatutua. A wai le lava la mātou sa ili. Se i o mātou manino, ma o mātou malama ato toa i lau fio. E ui lava e nai le whaingofie. A wā o mai lo mātou ali i whaola o Iesu ke riso o lo walo. Mawai le mawhana ia i mātou. Mātou te tala noa ai. E toi whaamanatu i o mātou loto. Ma ia maua i mātou le mālosi pe a ole atu i lau o fio te wha mālosi au mai mo i mātou i lo mātou mai vai. Nā o mātou maua lea o wha mawhanawhananga ma mālo losi ai i mātou whaaftai. Mātou pale le li e o wha manuianga i le nei aso ina ua ele tu la fo ina i mātou. Ina ua ele fio ese mai i mātou. Whaaftai vi i oil to mai. A wala ese te whaamawhana ina ai o mātou langona. A wa a mātou whapeane ua mawe i mātou le mālosi.
ina ua iai mātou se poto ma se atamai. Mātou te whaafoi ina ai o mātou wala ma mea uma mātou te whai. O le mea moni lava e whai wa vale ia langona. Ai o mātou maua apea ma tūtū mau i lau fio. O oi lava le amatanga ma le unga o mea uma. Ilo mātou ola tau ma whai nei. Whaftai ono ke riso Yesu mana na awa onga ia i mātou. O lona alofa whaasoa mai, te talo le tamai, ina i o mātou maua le alofa. A o mātou whaamangalofo, ia moni a toa ia ilo mātou ola. Whaamangalo i mātou le tamai. A wai ui aina o mātou tala fo i pe mawhau i lo alofa ia i mātou. Ai apo ia roi i mātou i popo ngā o le ola ni. Na o mātou whaasilisiri lo leo musu ngā tua sese i lo mātou wala. Ma o mātou ngā wai ai. A o mātou tu la fwa i la o fio mo lo. Mele whamanga lo mātou tamai. Au whatasi mai oe i vaenga o tutoe o le sa ilinga manuia o tangata ele ne yaso e tenane fwoi. O e o lo ngalue ina lelelei ma le atina enga o ainga i tutonu o malu o whale. Mātou tu ina atu i ate oele li e. Ina ia e lawe ina o mātou ola. Mai popo ngā e tenane fo i. O mea e whao so ina ai mātou ele li o le lalurangi. Wha mawhanawhana i mātou mai e lau fio. Mai e maua i mātou le malosi. Whaaleanganga le li e. Mātou te ai ia poponga mai e whaososonga. E wala whai mai le loi mātou malingi o no le maliu moreoti. Le tua le te mai. Se ia e whana ia i lātou. Ave ese se loto ua maua lunga ia i mātou. A ia e wha maua lalo ina o mātou langona mamanatu. Ina ua o mātou malamalama le li ia e lo wolfa. Au whatasi oe ma fuafuanga o le nei au aunanga. E vai mātou au auna e vāle lea. Ai fua i mai au mea whainga ruenga le tamai. Manatu, o langona, ma upu. Ina ia i ula mātou tautua ma le au aunanga au au tangata le atua. A ua maua i mātou se ai o le nei tautua. Ona le nofo le ia i mātou. Ai fo i lava i lau fio. O le vi inga le mo oe lo mātou. Ia ono Yesu le li ima lo mātou. Whaola. Ua o mātou te talo atua i nei. Amen.
o le mea sili o na tāua ua o tātou amata mea i le tua. O winga ai o le soifuanga o i tātou o Samoa. E le mwhai au na o tātou o loa e au noa mo lo tātou bivi i le tua. O le vi inga ina ua pale i tātou mai fuafuanga sa amata ai i le aso. Ia i tainane foi o sa tātou whaasifo. Ina ia alofa whamangalo i tātou i ni mea ufa le tono na o tātou whai mai i tūla amata o le tātou whaulonga se iau mai le nei taimi. Whamangalo o tātou roto pe a whai sa tātou tau mui mui. Whamangalo o tātou roto pe a whai sa tātou te ia u wheo nosi fua i le ka wale whau alisi ai. Ia e tainane o le tātou tu atu e ala i sa tātou whaororo maau. O ni atu ngalunga mani popolenga i o tātou langona ma o tātou manatu. Tu ulai lea tua. Ia. Ona le leia lea. I whatase ma upu e masani e tātou te talo. Se ia pou. Se ia i ule aso. Mātou toe vivi i a te oi. E se le matango fio ia upu. O a tātou te talo. Ai wha matala o whai i tātou. E kele fo inga o le kaumuri muri ia uia ile. Ia e hau ngā tātou te au au ina ile sona. Ina ia o tātou tau mawhai e awane i alu noa na o le upu. Ia se whatino. Io e maua mai ale lau te lenga o tangata o le soifuanga nei. I le na o lo tātou i tūlangi fo i mau tātou tangata Samoa. Whapena uma. Ia. O le tūlanga la le na. O te matawina e te lea tangata e pei e amu ma avea le upu lea e whai ma se upu e whatau suai ai. Ia po o le amu ma le whai fo i ai. Le whapea. Ia. E whai e amata e stangata sto tasi o na tali mai leo le lau te lenga o se whaalaputonga. E whapea, praise the Lord. Ai tali mai isi. Amen. Ia a leo le na o upu ia whapea. God is good. Tali mai le all the time. E pei tate matawina nisi. E pei e whaulaula ia i la tau mo la tau langona ia manatu. A le ala so langona so e fuaina pe a fai o oele te amu ma e ula i upu la e sause si fa pe mai ia te oi. E se le aka mai o sio wakari e fusu. E se le lei o le fusu o sio wakari i le o ani o talangona. E tu sa o le wa praise mai ka ika malo kakari e leisi be mitalo. Ma so e foina. Ale upu lea lena u whamawhanawhana atu ai fo i a te utou i leisi tātou lotu a mata o leisi porkalame. E upu lea awa lava, awa ne i a te matou lea tuae se vi inga o lau fio lava. Ia. Ai a whailani upu lea tuae vivi ia i lea tua. Ai pi e ura yeisi. Ai ala tātou ia o motopoto mai le nei taimi a lela lau whai atu ia te tau. Whaamata e sui e la sa uwa ai au tau comments ia la whai mai. Ia se i whaatai ta ila. Praise the Lord. God is good. Ia lela la whaatai ta lea. Ai whaafeilo ai whaatalo whaatul si ufongo le tai o fau. Mo lo tupa i sa moa i le nei aso. Ma lo le pale. Ma lo le tawata i fo i fe au ma fuafuanga sa whenga iai. Mai le tai au. Ina ua o tātou manino ma mauti noa i le alofa o le atua. Ua mawhai ona e nofo mai lunga mai o tō whanga ma lusa e tō whāle le iai. I le pō uma mai. Ua mawhai ona e tangoa e lau a ao valu le mangeso lo uru vane le whaafonga mai. Ua mawhai ona whaalolo atu lau a ao lo vai. Ia ma ua e whemingo iai. O le alofa le nao le atua. Ina ua malei fua mai whanunga mātango fie lo tātua tinu mai malolonga o le pō. Malolo soi fua.
whaafelo ia tu le nganga whaaloalo. Mai lava i se sae se ia pa ia se sifo. Mai lava ia na lenga se ia pa ia fili ma pule tu. O le maota ma le malaen tawilo ai malo. Whaafelo ia tu le nganga whaaloalo talofa lava. So i fua manuia, so i fua lau le lei, malo le langi mama. Pa ia o lo tātua tunu, ta auto, whalu polu tutofi o le atunu, ola lātou whatua inga tausi lea. Lau whai ngā leunga tutofi o le atua, so se whata whai taulanga, i tāpua inga ese, malo whaaftai, malo mwhaafeilo i atu. Ia e te nane whoi o le vi inga o le atua, i o mātou roto. Ona o tō whaiva o le tala le lei. O lo o tō whaanono manu ai. Sofi le langi a wā. Se tō whawha lea nganga e wha lea nganga i nai, ma whaatala le lei i nai. Lea atu Samoa, maona tangata, tāno wha mālo soi fua manuia. Pa ia o lea tunu ui te māma tina mātutua, mālo le soi fua manuia. Whaafia ina o tō whinangalo, ia ona o le mālosi sa au tū taua ai le taua o le au ina o alu ma whanau. Le ua pale mai, talu lau tō whaiwa, whai ngā tālo sanga ma le whaiwa o te talo, e tu ina atu ai le atua o la tō soifua maola a o ngā rurue. Sa ili manuia a wale a inga, a tō te whaafelo i atua le ngā whaalo alo. Alenga te whai leo o paanga mau o mamaya le nei au unanga, ia o mafuta mai ma tō te whaafelo i atua le ngā whaalo alo, talo fatu fatasi mai o le sui mai Amerika Samoa win talo falama malo soifua ya mai se foi tamaiti mai Texas ia uno no foi New Zealand we kalo fai mile youth talo fa para malo soifua monia ia se uso le ya anetone fata mafuta mai Seattle Washington talo malo soifua monia para fa tele la mai fatasi mai ia nane fo o si o uso fa pele le nganga le fionga ya vaya wili pa o sa lu ia o lo mafuta mai i Aukilani New Zealand fa tele auso tu sai o fa felo ai mai ia ma fa manuianga fo i mole ni o nanga manuia fai vo le nei aso brother alo fa tele atu mo oe ia te nane o fa tua ma le no fa ainga ma le no fa halo mata mua anai noka Fraser talo falava le ngata i lea o fa feilo ia lili sent millicent la uli vanga na talo falava sau malama a yeti pakuranga New Zealand lo mafuta mai el mai ta o lili ia fa tele lava talo fa sau malama malo se fo manuia tamai tai mo mai le ni o nanga fia tau vao talo falava malo so i fu manuia fia ia lena mai se fa au popo mai se uso le ia wili ia o le lofa e o fiu fia nga sala e tele io e moni le lei praise the Lord ia fa aftai so ni mai uso elenga te le o le uso ia malai tolu e fu talo falava tolu malo so i fu manuia alo fo ta bata i fu fuanga a mata o le nei vai aso fa ai tu wala alo ese malo fa aftai le fa tsi mai rale mele pi te wow mai sa le ku lo ia i si o ia malo fa aftai fia fo rosa muri au maseli talo falava malo so i fu manuia fa pe fo ia le fa felo tu ia pepine na vei talo falava malo so fu manuia all the way from Brisbane Australia fa felo tu fo ia yese tupua talo falava malo so fu manuia wa mai le Waikiki Beach ia utou yese ia fa aftai desi tanga tango ia enga malo so fu manuia mafuta mai New South Wales Sydney Australia fa pe fo ona fa felo ia tu fa tsi mai o lili se misi talo falava lili ma lo so i fo manuia mai le ai o melpone ia le fo ilawa mafuta mai tene mai Tacoma i Washington talo falava Sis Helen ma lo so i fua
ia whaaftai le whaatasi mai alo whatele atu mo urua. Ia ia whaaftai fia māloa o le nā tōnua se lulu Paulton tālo whalawa mālo le soifua manuia ia o lo mafuta mai papa toe toe New Zealand whaaftai tele ia God is good ia o lo whaatalitali ape ni se tali mai ia se i o la in kako li liwane e matua i wa ilia ni mea maali e fo i o le lalolangi nei o wika fiola le vambi o le sau o le kali ma le lima matua fo i le whapenge mai ia po le aka wha maela mai ia ai pe e whaasilsilatu le nganga wha aloalo ia o tato por kalami masani lama le saafia le whai oa ia so ngafua te tasi ia le tato malo e pe ona masani ai le lawa amata mai e fia le amen ia whaaftai masina li pano o tae le solo uta i le solo ia tasi lua amene fata tolu amene malai tolu God is good all the time a wika fio lai ioi fetu leo vao vi ia le atua ta i whaafetai manaia mea ele kana talofa lava amene ma amene ia wa tapol amene a wika fio lai whaafeiloa e tufo ia aso manu amen well said malo lava ia malo foi whaafetai a aso ioi moni le lei ese whaafetai Papua Samoa talo falava Papua Samoa alol soifua manuia whaafeiloa i fo ia fo isia AU o lo mafuta mai Brisbane Australia pe fo il sunga ya Scots Fuen talo falava Scott mai au kilani taulangi o petai a Filibao ia talo fatu ilo mafuta mai ia pe fo i ba aloa sifui ba talo falava o lo mafuta mai Brisbane Jerry Vini, malol se fo manuia Jerry, whaafetai, o le tamaita i a Rose Saolele, le toa matalena a le fo sio pau, ta alofa lava, ia o New Zealand o lo mafuta mai ai, ia, maua mai lea opu maua lunga mare mata ngofie, aleluia, ia, whaafetai fia, alai nua, mo umu talo falava malol soifua manuia all the way from Griffin New South Wales Australia ia le fo ila ua mafuta malta mai ta ia rosa ia talo falosa ia fa felo e fo ia Ruth Westerland Ducason malosa malo lava soifua manuia so e tuinga mala talo falava malol soifua manuia so e ua mafuta mai fo'i le Champini sunga ya tui sa mau langa ya fata talofa lava ia le whape mai ia io sili ese lava lo tātua tua ia ma i se fuafuanga e malanga le ali i au te roi se taimila tamai ia manui a fuafuanga mwhainga malanga pe o le taime tutupu ai ia mea uso whaafetai tamaitai a Akenese Howard Lia talo falava all the way from Sydney Australia malo se fomnia fe tu leo vao o lo mai mo mfafonga mai e Colorado USA ia glory to God vi ia le tua Silfin sa mo talo falava malo so fua fa pe fo en fa fe lo ia mo se fa tamala tami fiso alun malo ioi awane ngalo fo italo sanga ia le tatu fa masino sili ia malona au va fa ftai nau fa le tolu talo fa lava nau pe fo sakala meta to ia talo fa lava Agnes Lia sini Australia o lo mafuta mai ai ele leile tu e te mi malava ia ie le tu so i fualo na lava vi inga e fa mau
ia ma lo lava whaftai oso e tu sai o le sulaina o le maulunga ma le paia sili ese o lo tātua tua amene Rocky fale ali tano falava fa pe fo en fa fe lo ia tu fa smai o fianga ia pe tau ili tano fa tano falava high chief ma lor so i fu manuia lor fo lau i fu fuanga fo o le nei yaso tau amata i tu la o ngā luenga i lo to i tu langi e fa tai fa smai ia mana tu fo le tatu ma lo pe ona masani ia so fo te tasi fianga ia vui seinga falava masina mua Fantal ton noanga fo inisio meo lo tupu mai tatu tunu. Le wa mau mai tatu tala mai Samoa. Nisi foi o lipoti mai fam snonga le so. A umala le pese le ya wa lo fa tuai nei au unanga fa la tele to esa ma fa fe lo ai. Io no to fa fonga le tatu tala fo mai Samoa. Smela fa fonga le tatu pese le. Talflava o Watamua mai Samoa. Na umiti taimi o fai fiutana inga, ile vau tamali o le tu malole wa ana lo filua. Ina watangi le fio ngā lolo mataua ma e sekta o vang whakufai le fas, whaasanga le sui manu malo le lai tu malo le fio ngā ai ono a whae seto le afoa. Ai whafo mai le whaamsinonga lea na sauno ai, le tamaita iloia e whaapupula atili, le nei mata upu, o le loia le nei o tu lai mo le fio ngā lolo matawama, le fio ngā afui maono saro na poni whaasio, i tawolumanga o fiutana inga. Ia ua talia ai ono le whaama vai mai le tofio le whaipule o le tu malo. Ia maua ia talia ina foi. E le to e tau vai le by election pa whapeto e foi ia le whainga balota i lea.
Toe whaiwhainga pālota ono le whaamawhainga ai ono. Ia le tūlanga lea, ia ai o lea wa toe tausanga se i tolo pō. Ia se i whaamautu, ia le tūlanga o le saininga lima. Ia whaapea fu le tusi o le whaamawhainga. Ia toe wala awai lea tai au le se fulu. Na ia whaamautu o mai tūlanga, ia mole le toe whaagua wino le mta upu. O le tai au le solua le vai sonei lea toe wala awai le mta upu nei lumo whaamsino. A fionga i le whaamsino sili Chief Justice Perese ma Justice Tuala Warren. Mai le whaamasinonga i le songa fua le mta upu le vaolo au kene tisio ma le sunga papali i moala o le tūmalo sa nganga na tangi i le sunga pali i o le vang whaupwhai o le fast whaasanga i le sui manu malo o le HRPP le sunga lo au kene tisio. Pei taina saunoa lo au o iailo na nganga i whaamawai ai la toe o e whai le palota. Mai na ia whaaftai lo na nu, ma ia whaaftai fo i le sunga pali i. Ma ua malolo whaatamali fo i whai le whai ngā palota. Malana whautuanga ia na lango ia to a pea le tai e le whai ngō fie lo na whaamawai. Ma ua tali mai le atua o le a se i whanua mo se isi tala e peo na ia saunoa. Leo tali aina lo na whaamawai, ia mo toi whai ngā palota. Aena saunoa papali i a malama le mata upu. Ona sila fia lea e lona i tūmalo o ia, e le toa e alu se palota. Ua pūpūlo na tino, ua mālili e foi, e toe saulo au, ai o e toe whai mai le palota. Ai le mta upu le vao le fio ngā sili epa, ma le whaipule manu malo o la i tūmalo whaasale le anga numera tasi, e fio ngā matamua seu manu vasati. O le songa fua aso sulua iulai le walo i ai, le ave i tua o le tangi le sui o le HRPP le fio ngā sili e patrioti. O sili e le tolu sultausanga o ia umia le tofi o le ai tūmalo. Na sao noa le vaso tolua i alo ia le sao o lona i tūmalo i le atina ina o Samoa. E ala i lona tofi ngana iai. Mai na sao noa fo il tumaita i whaipule. O le fionga a matamua e whaaftai i le langolango o lona i tūmalo. Ile no fo le tūmalo sa whata tasi. Lea fo ina bala a wail whaamsinonga i lea songa fua aso sfululua, na tangi ai le fio ngā whemata palu salue whaapole lua o le fast, whaasanga le whaipule manu malo, le fio ngā lea ana Ronnie Porcini o le HRPP. Peita i nā ngi ai, le malia o a whemata e toe ave tua lana tangi lalo ai a inga, e pei ona ia sau noa ma whaapena o na malia i ai le fio ngā lea ana. O le malia ngā pio ngā maa iai le so, o le ai a inga, le ave kua la kwang fa pe mar kangi ke e fionga ya le ana fa ma vai mai le nga ko o fa moi ka ko fo i o ka ko fongua mo soala o pule o ka ko el ya wale fa moi pe au para au e para kala i mele ka ko kumalo ya ilo ko le kan ko fe se para kala kiki o le a ka ko soala o pule o sauno fo ile fionga fe mata i fafo mai ul famsino ngai le songa fua. Na toe whaamanino ai, e le fionga lea anale saunoa ngā whemata e le ai lava seisi e le i soli tū la whono le whaamoemoe po tāpena ngai le palota tele. Mai ua malia i fo i lea tamali i, le fionga lea anae whaamawai mai le tofi, ai toe fo i le nu. Ia, leo kalo ia, fionga ia whemaka, ia u whaamawai mai kalo. Ia whai fo i so mga, ia anau sa mua whemaka. Le ya se le sol kula fu ngol fa mo ni ka yangi o leo wa kalo mai fa maka fa msimo ya dala le o wo mai ka ko malo mo le ko le ngam fa ke le ka ko malo ba kai lo ko sa ba kai lo ko fa pare ko go ya ka ni le o mai le bua ya ka ko fo i fu ya lo ko fi ngalo ya ka mo o ka ko fa O leisi lea palo tai toi whaia pe a whaaua wai pea lea manienga. O a wata muana mai Samoa le nei tūla manuia tuengo le nei fo i aso. O se whaapoponga ma le whaamsinonga le nei fo i aso lua. Le utoe whaia i nei le swinga le mta uputau whaamsinonga le vao lolo mtaua ma e seta whaalate mata i tuli. Ma le suile na manu malo le fionga a whaese po ai ono a whaese tole a fo le tu maloa analo filua. O le mta upule le umae o le asonga fua. O iei le malienga a le tutali le se fionga ai ono le HRPP e whaamamai. Ai le to e alu i se palo talaititi. E whaawawa i pea la whaamasinonga. Ina ua toe o mai i le tae au le asolua. Ua whaapopo atu iai. Ma le to e alu
I leisi palo tatele i le 5 tausaga o lumanai ia inga a le sui o loo tangi le fionga lolo mtawama. A o tālia whaamasinoga i le tāiao na la ngā saunoanga tatalo po o seu malo mai le tāpo inga le tu malo. E au fia i malita mali ina manu malo. Na tua ia ai ono lolo mtawama wana pelongia ia mai le malienga o le asonga fua i le asolua. Peita ina tali foi tau lolo mtawama o ana nafisa manino e te whaamawai e te leto e alu le 5 tausanga. Na whaapopo ulu whiuta na inga le nei na ua o le taimi wa amata le whaamsinonga. Ua mai whaamasino i tutonu. Sao noa le fionga le whaamsino, Justice Tuatangaloa. O le se fulu lua i le awa uli o le solulu, o le mai aso na ito e vala a welmta upulea e ilo aise aso e whaamasino ai. Ma ia whautua o e mōli mau ia whaatamali. O le ao e sa ili le amiotonu i le whaatamali. Tono le nā ua longo maua i lau tō whaafonga anga mai Samoa. Le au nanga fo e le nei whale walesi e ala i lona sui o lo i le tātua tino e na whianga ia le lua ame tāni elu ia mo le whonga ina mai ma le tō lau lau ina atu ia o tana fo i o mea lo tutupu le tātua tino. Tālau whaamasinonga e te nane fo i o vaenga umalamba o le ngase o malo o lo iai ia upu whai o lo tātou malo tuto tasi Samoa. Ia, tonu whai o se teimi wai o leo toi mamao o na tā leo le tūlai fitu tātou te whaatasi atuai i Samoa malu tātou malo whaarorongia ia song fua te tasi. Ia ai o le tātou le pese lea ia ma tātou mawhawhau a tile pe nisi meo le lumana.
pea wala o tau whaafonga Samoa o koe pese sui filoi ia e le nei taimi ua toi o ni nai se kone o na tāne o le tūlai fitu i le taimi e le nei ai o Long Beach ia ma le wha moe o le tūlai tolu i lo tātua tunu i Samoa ia o le a le tāle nā o le fitu i le nei tūlangi ia o taimi masani nā e pe o na whailoa i ai ma le tātua malo i a son fua te tasi i le mātui tūlangi nei o le aso lua i le whaulaunga i Australia ma New Zealand ma Samoa ia le ala e mātawina ua toe o ne nai se kone ia o na tātou mafuta le ma le tātou malo whawhailoa e atu le whatisimai o pele fua papa po fua papa ia malo lava le soi fua manuia e le ngata i lea o lau mua tasi toa talo falava malo le soi fua manuia whape fo il sunga ia Samoa o rungia talo falava malo whaftetele lava le whatisimai ia mātango fia le tau le nei tūlangi ia le manatu o langi le lei foi ma so longa manuia le whenga iai mfuafuanga o i tūlangi tasi o le tātou maaftanga ia i le pule whasoi fua foi ma mea alofa whasoa o lo tātou tua ia i le aso ma le aso i lo tau soi fua ma le mātou wala ia whawheiloa ia tu ia Fiwisi tali va mose ma lo soi fua manuia all the way from Idaho ia wa mai le tau ia o tau wari i Fiwisi whaftai le whatisimai moni le lei oi wharo sa ia o tūlanga ana e pi ona whawhatu ai whatunga au whai pese Samoa ona o lo lātou malama le lei winga o mea tutupu i soi fuanga nei whawhiloa ia tu le whatasi mai o numi e mau tupai ia tālo whalava whaafte tele la mai le maafta mai o le watasi le minute te ainei le tūlai fitu tau mwhailama e whaafsota ia tu le tātou malo wharongia pe o tālia nei whionga ia vui se inga whalawa masina mua e tūlanga ese ia le mātau ia i le e mūmu ngā whālo fo ia anu tātua tunu whaamasinonga fo i o loo whianga ia i le nei aso i le nei mai tau e pe e tilo atu iai e tele ani fesili tātou te fatu e fesili ngi ai meu o tutupu ina ia ato toa na lamalo tātou i loa ma manino ato toa iai i mafua angu o tutupu ai e mea awa amatau atu i whaamsinonga ia tau e wha ngā solo mei ia pea mai le whā i le lima whaamsinonga o le ua ia i tālo sanga e toe ave tua fofoa la mea le whaafita auri tua o le whesiri la ai sea o wha tupe wha auru waitangi ane la toe ave tua e au noa ma se i unga le leina mafua e o na mau tupe tau au na lama sa tātou ilo ia i tūlanga ia. Ina ia awane i o tātou maua i le tūlanga fo i lea o le tau mate o mea. A ia fua na tātou sa ili ma le ilo i mea o tutupu. Ia e fsosoani fo i sa tātou whaalongo i ni tala moni o mea o tutupu. Whawhelo e atu whatas mai o fia peleti, ia I'm what fia. Ai tā lofa, ma rol sei fua manuia, whaaftail whatas mai.
e whapea fo ona whawhelo e atu ia la masi ia o mafta mai sini Australia whapea fo i JFP pali tele talo whalava o mafta mai Weymouth Beach South Auckland New Zealand whaftai lava mo le pali tele family na fo i tūrangi whaftai ia ta sila lea pointi leua mai e fia wa upo lea lua kupi ai kalusanga mai roa loka i kumalo ko uma ai uskai ia se toi whaalau tele mai i nisi upu fia le talusanga a wae a mai le talusanga i le fitau i malota manao o lea le talifia ai matango fia le point lewa e mai whaaftai te le lava a mai la le talo sanga e le whetau i malo manao o te usi usta i afia ai o le isi manga o le fesili o le a foi le winga a toa o le talo sanga ia tato ngā lue whatasifi ia e whaalau tele, e mangia le isu tal noa ia, ioi. O leo tūla e mali tātou teimi 5 minute te ainele tūla e fitu, ioi. Ia. O loo ngalue malo se pea, ia la tātou insinia, ia e tau whaatonu tonu vaenga o le wheilo inga fo i male whionga i le tātou mālo e pe ona masani ai i asong fuata i tasi. Ia, ai tātou, tātou pese lea, ia, tātou koma i ele nei taimi, ia o tau mwhai fisota inga. Ono minute te ainele tūlai fitu. Ia, o lea la ua fiso o tai laina foi. Ia, o le tūlanga masani eri tātou porkalami a son fuate tasi i Amerika nei. O lea solua lea i Samoa. Ia pe ona mafuta mai elo tātou malo whaarorongia i a tātou porkalami. Ia, usi mai lola whaafonga. Tāpua i mai lea tunu ue o mwhai on tātou mafuta ia o le nei o le ase e atu le tātou porkalame whaatalitanu noanga ia ma la tātou malo fo i e pe o na masani ai. E whawhelo e atu i lau fionga bui se inga folava masina mua tātou mafutanga fo i e pe o na masani ai asong fuate tasi lo mātou o tunu nei ia a o aso lua i lo tau i tūlangi le tātou o tunu i Samoa. Whawhelo e atua ilangang whaaloalo tālofa tālofalava mālo soi fuamanuia tau a tai fo i whaiva matiu te ole nei aso ia mālo o whalau ia ilangang whaaloalo i toi whawhelo e atua im whaatalofa atua i tālofa vui. E whawhelo whawhelo im whaatalofa atua i lau o whaaso e fuaina ia o e lama ua vea mawhonga o le polokalama ia ai whapepui o na whawhelo i atu i le whionga i le whatonu o le walesi whaasalalau le sunga i atu i la epa ia ai meisi foi o le aunanga a lau tō walesi whaasalalau le si ufonga o le tai au fau ia a vei fo le rei avno te whawhelo ai ma whataro whatua i le pia maurunga o le tātou utunu ia e mai lava i le vaenga e oso ai le la ia se ia pa ia le tūlangi e ngoto i le la ia mai le motu i manua ia se ia o fo i le motele i se la fai i lona siu siu
Ia pa peona alala ma papa au lo tatu tunu lo pe foi o tapo ia o tatu te mama tina matua o lo fiti pele fala ma ula le burila ia ma tapo ia faiva o tatu tunu ile aso ma le aso tu do in fatala fatu foi ile o fai ngalo na tofi le tua so se fata ma so se tovine ia o lo tu ngalo nga mana o lo va pe o manui ai o tatu tunu mai lava i se au pito matua ia se o ai se tama mea e lo tātou tunu ia o manuia i o tō whaimano filima. A tano whātu i le whaafonga anga lau tele, ia ma paanga le wale si whaasala lau. O lo mau pele amanoa tātou te mafutai, e ale nei aso o le tātou whaasoa inga, ia ma lau tō whaaso fuaina whatalo whaatua i le ngā whaaloalo tālo whalama. Malo, whaafutai le tanoa whaafeiloa i foi, o le lava ua e o lava i tuli manu uma i sā ma whainga tā o lo tātua tunu u whaasupria i foi muri lau i tu sae o le whonga whaafeilo ai ia whaatasea i mole nei au unanga ma lo lava le sā unoa a lo le malele ia ai tātua wanga ia i fuafuanga i pe o na mafua ai la tātua porkalame i lea songfua ma lea songfua aso lua i lo tau i tūlangi o le mata watu i nei vui. Ia pe o le nae whaasoloa ina le lei le tau lo tātua tunu. O mai ai mātou wata o mea sa tutupu i lo tātua tunu i le weekend. Whaatase male amatanga fo e o le mai aso ina. Ia se mai se tala o lata atu ea ni nai whaari ali ai matangi i le nei aso lua i a tautau vui. Malo va te etu su voina ia ele ai na le tae o lo fo isa tau va ai le tulanga o nai matangi vo ia tau vo eto ina o matangi vale o le soifuanga mali ia o lo to le leilo fo ia le tatu tunu ia ai mai se fo le sulu matango fiore la ia ma le feo inga o tangata o lo va pelava ona fatino lo va ia so fai pea ya mai se lo foi ia o tulanga e pe ona iai ia fa masinonga a pe ona auto silfia ia tulanga o gonga lo iai ia le malo tatu tangata ia ona o le fina unga lama ia pe ona iai ia o se talia tule a tau ia o le makwase lau paseng malo fa ftai ia o le mata watu foi na a wai pe falling mai o le nei tūlangi mo le nei atunu ia ua anga inga ia tua i le se lau mo na tupu tikeri Fahrenheit le vevela a o le nei ai tūlangi o California i saute ia a ova mau o lunga se vevela ia i mātou o le iwa se fulu mo na tupu i watasi mātango fiele tau rumanga o le aso ia alfa lave ale na ia o le matua i vevela fa solo atoa e le pela o le tātou tunu ia o le tau masani ia a o le sabili o lo mawai le malu ia nai whaali alia fo i sa i matangi vale pe ona e sa unoa ina ia e mawhaiana fo ia o le alofa o le atua lo whaatonu ai mea umola na foanga ai pi fōringa mai lai le o maua se toa maali o matangi vale na e angi i le loto i whale o le tātou malo ma te ngase o upu whai o le tātou malo o lo iai se mai sau nuanga i tau manga o le wha msinonga e pe ona wha savaria pea ma wha awau le nei taimi. Ma le ngang wha aloalo lava vui. Malo va tai atu so foina ia i le so e le whai o na mo se avanoa e whatasi atuai paule vaenga ia na o le o tala lava foi o lo li poti mai e o tātou uso lo awai ai i vaenga uma ia o la lātou lo matala ia o lo solonga le lei mea uma pe ona iai ia e pe fo no to silfia o le aso na nafi le ana a toi ave itua ia le tangi a le ia le finangalo o le sunga i le la una fausia ia ai ono a fa ese ia ma ua finangalo malia ai o la toi tua le mata upu e toi o i le whainga palota i le upu malo ia o ana lo finu me la lua le asa tula i mai ai ia le la una fausia sunga ia ai ono a fa ese ia alo fo i o le
fionga ia fa fisi Ia. ia le salu tawina i le sunga foi ia lolo matawa ma ia le tina ia lolo matawa ma e seta me vona silfi ai ia sa ia lava le feilo inga ma le seu malo le tu malo ia ai pita ia e tasilava le fa nau o le sunga foi ia lolo matawa ma ia ina ia saili le mea miutonu ma saili le mea moni tau lava ona whaataunu le whaamisinonga ia le anga e tele baenga o loo ia le fia ai e tusai o le tulanga le tulai mai o le whainga palota ma baenga ma wapena ia e le whaingo fiela le sunga i le lau na whausia le lau manatua ia e siri le wha maui kua le maka upuru kei le yo i ni ono o onga ia e ono te le se afianga ia o le talatu le na i le mata upua a na lo finu me la lua ia ua o tau silfia le wha ngasolo i pea o le mata upua ano ama anu mera lua ia e le o mawhailava o na o lo tu mau pea le finau o le e fionga ia tomata Nora ia e sai o le la finaunga male o lo whapeona tu lai mai e sui te tai le HRPP ia po le to fafo ia nua ia le fionga fo i le po le sunga fo ia la wof ia fono toe ia pela ona ia vaenga na o lo e wila vai na ua mai tau atu ua leilo loa po feuanga ia mori mau ia lima o le whaamisinonga ia ai upu ai masenele tunu e azale vai vai le asa le masalo ia mo ulanga o vai nga papea ale siri ona mali o le whaamisinonga lea ona saunoanga na au mai i lunga i le bench ia po le laulau o whaamisino papea mai ai ia ina ua issue ina foi pe ua tu ina atu ia tu si sai ina mai ai ia mori mau ona ua le mwhai na au ai mai e ona saunoa leo le whaamisino sinia lua ia e le maua mai lama mori mau e whaao ngā lama lato mori mau tustusia i le whaamisinonga ia e silvia foi la ia sue foi na mara whaafanga mai alo te hatu hotunu o vaenga la ia la e ngalo i le au faalafi moli mau la fa ia mo wai ana o mai moli mau ia atonu e fai ngofia le mata au pu wai ma fai na cross examine le lato tu ia le lope tuli ape a fai pe pelo se moli mau e tuli a mau le au le pai ai o le ai la o se leo e tautala mai o le fa o le tukusinga ma le statement le o umar fa tautoina ia me sili na no foi kata walo na winga fa au ngale statement ai le ma fai na cross examine ia wai le kali man fa step e mo ia la le tala no foi silo patua o ai foi yo o tomata e so ye ai fia oi awa o isi fo ia awa la le tua mali o mo sili ia nga mapua i o nga le mori mau nei ia le la o tanga tele la ia ai avo ale la tilo fa msinonga ia la to mori mau tu sia ia ia le fai la lo ia ale situ o de fesili le fast paper le ia o le mori mau tanga o no wi e fa tu mo wina lava le mori mau ia ia e pera o nai vaenga ia o fa o peale ia le fa msinonga ale to fa ia aniwama mai fa ile mai singano numero mo ia ia ua tatala itua ia le keisa siu te utima ia ai atu fo ia fai le fai nga palota ele o iai la se fa mtalanga o mai al fa msinonga ile le te tau ne to ya utima fai nga palota pe ai timaya ua fa ma vai mai ua tatala itua fa ma vai mai ya man kue te ilo iai pe te fianu ia stay nei leba wa o telefon na fai nei tulanga o ia o le tamau ainga ua alu ma me ua whapena
ia ai tatu tali pelu pe o mau o winga nei o su nga malo mal tulanga pe o na yai moi ele o ko se lilo le fa fonga mai le tulu ele anga o ai fo o tima o lo ainga talo fai o fumo o lo ainga o te le ala le faina o mato ainga i fala sa u yai fo ima sa le fata malanga tu dei le vai nga le malanga mai fala lu po sa mato feiro ai matalano ya ele fai mo fio la ya tai tai al mole o le afaina o le ainga mo le sa unanga voi ele nga o le fuiono le ainga nei ya o le au ya o le matai fo io o tima le na luai matai o le ainga nei so fa le otto e te le ala le fo sa u tu malanga i savai e tala noa i lo ainga ina ia fai ngo fie mata u ni le fai ngo fie tau mo fai na ia fai ngo fie ia o se tala tu le tulanga le vai ngai pe on nei nei me fa misilo o mi ande me oi na o le fiano e se kuila e pa ia male no fo ia e pe ia tala sa fa ia tu le si ko tato na o fai ele tala le nei talo fai i sui malu o i tu malo o lo i tonu o le vai fa fai le HRPP wa o le ai o pui i el kapiteni e ngalo ia lato ia o le a sink i le Titanic ia ya sinka kwai male a fo mal kapiteni ele flow ia sink ka se kwai mala ko umba ia le a o tawa men o fo ia ia nga fa no malo fa ftai se toi fo ia i tua vui se ofisili la ile vaenga na e sau noa i le case lea lolo matawama ma le fionga fo i le la aun fausia le nai ta uai le seu malo le tu malo wa fa le tu malo ia wa sile fia lava ia tulanga fa penei so fo hina a me se vo tu ile pa yo lo lava ina tula mai se sui fai pule pe o le sui le io e ni tu malo pe o sui io e ni tu malo ya ai tula mai lo lava ya ona e se fo ile o isi la ngona mai si tanga mai si anga ya ole nganga ole tu malo le o matua o lo matawa mai a be tu le tangi ai tu ia i fo ia ai ono e alu fai misui o le tu malo matulanga pe ona ia ia ai le fina ngalo lo matawa mai pe o una ngalo ngalo le tu malo ia ai wale talia lava na mai fo le fina ngalo le tu malo e la tu te fa ia le to fa ile te mai ta i sui tauba ya ona sa la tu filo ai ona na upu e ta tiatu ya e me fai la na fa li se isi ia la fai fa li isi fa pe mai o longa winga la fai mai ka kia ke ia la la kalia ia ma le autu la mai e tau ule ia o sili na le lei ele ono fo ai ta la fu lo matawa mai ni ana sa no nga mani upu e pe o le filo inga le e ai ele i fa pe atu lo matawa ma be o le lei ia wal me ta tiatu ya ta tiatu na se i ma fau ma tatalo ma ya ai tu la mai ya o le talia o mai ya lo matawa ma ya ave pe le mata upu i lo mo fa misilonga pe a sa no lo matawa mai le asodana tele mea pio o upu ya lo tele me pio le ai ngo nai le fia mai se ele o lo tu malo ka ko mu mari tu malo le o ka ko ngo folisia ya o me ia le ki finga wai ya pe o winga na ya no mal ta o to ale o ta upu ya o na ua le la ua manatu nei ya ai ono ya silian a be tual mata upu ele i matua tu la i mai ne asa le ya malo fa ftai ia ua manino foi
le mata o le vai tu sai o le tau pu e atu i le winga o le seu malo le fioanga e pe o le na lava e ama ia lo lato manatu i le tina matua po le te lenga fo ia lo matau ama ia le anga o le kumalo ma le fioanga o le vanga HRPP a tono le se fo le na tulanga e ma fuai lava ona le mana o fause mea i tono o le tumalo ia e whaftai mo tūlanga o mai pe ona sainua, ona e saunua. O le pe fōringa mai vui le te mile nei, o le wakua o lea whaamasinonga, whaau i tua. A watu le whaamasinonga, whaau i tua. Ai e pe fōringa mai o lea e o ngā tonu le tūmalo, o i lātou e pūlea mea ia. Ia lātou sui e ave le maota pe a oie pale mai ma whaatino tūlanga o lea meo tonu ia se e so lātou sui le ala ua tutupu whaala lawe ma ua ngā e le whaamsinonga. A pe fōringa o le whaiama ave tua, whaima ave tua. O le a se whina ngalo o lau o whianga fōi o se tasi o suafa i longa o lo tātua tunu. Whainga tā fōi pa ia i atou o tamasa tuala. Ia tenane fōi le mamalu o le nofua mapu ia i inga ma. Fotino ia o fitalenga lava le fitale ai le matua fitalai ia malu ia to esa murianga e le tu iti ai o matu loto le maulungo o baenga fo le tatu anga nu o to se e ai se mai ala se to fa matai matua o lau fionga i le tūlanga le ua piwa o fa lau fali ai le tu malo o le ase winga o lo lato seu malo lea le tūlanga fa mato le ato e fo ia la tato nganu i tūlanga e pe ona mapopo ai mai aso o mamae si fe soani mai lava vui ma le nganga whaarua malo haftai su fuina o te telitonu e whinga tau na tato to e wha fo i Samoa i le tūlanga masani sa tato sa wai ona o le nei le mafuanga wa fili fatasi le tulanga ile nganu mal fa Samoa wa fili ele manongi le anga le o porkiki mo wala malata to manatu va peto fa fo i Samoa ile ina ia palota na o matai pe afa o le winga moni le o lo fina ngalo palota na o matai na ia faile filifilinga o ia tasi ia o tagata le na alu o te telitonu ele to ia se ami o tonu lu ile na mea e si silala ki fa atu la fa matalanga le batu fa fonga mai o tatu tunu e manatu vo i o le ale tena i fina ngalo le fa fonga mai le usonga ai tenane o ainga ia fa pe fo ia le fenga inga tutasi ia ai mai se fo i o toto pe ona ia le va o fono ti ia ma fa pe fo i le ala tau o puta oto i o le tunu o tato baba ai le meletu amana o ia le palmia po ai lava e vala auto mo pule ona alu rale ile pule fa o kiki ia alu leo lana fe e alu le fe au i kangaka o anga kama mo tato va ai me ia sa tupu i mulinu ia tato va ai me sa tupu i petesa ele anga ese la ia le tulanga malu afai e te sila fia su e fuaina e o ngā mene i tala no atu ai o ngā fo i e fatupu manatu i nisi ioi moi ai mai se i o tula i mai le fatutu i le tua sa mo o tasi au alava ne i manatu le polokiki e mawhai e le polokiki o na i lunga atu o le tulanga malu o le atunu o Samoa maneia le anga ao ina alu le avea i atu mua mapule ua sila fia lei e iai malae fai te wina o le tunu e te unu e sa vali lea na lea faftai o fe te unu iai pe a avel sa vali ia ana e te unu i maunga manu o sala mo
o fea tau nu iai pe ave le savali i anu filofi tau nu i lalo ngafo ia mas polata emo e fa pe na fo ia tu sa mau mo ai le fa pe o le anu ai lau kama anu mai lau kama la le langa lai makai fa fitai vui no mai la le kama ngau mai to tele fo yo la tona se fa mon le fai mu ia e sa o ta fa ale wala la sa val bele malong koko mai or koko ngai yo ai ata to o ya pule wai longa malai ave yai le savali le mo e tau no i ya sa fotu la fai masale aula o pule matutua ia o salafa mo o de fa awa tu la le na momoli le o savali le na yo ya finao fa solo tu yo ya mati tu au fa solo ngai se kau mai la i palau ia ale mele ye o la ngofo mai ngai ko inga makukua ingu mafio anga mai ku malo fi ko ko yai le usonga ala esel makai la ku mai marko ko o ki fa mo ile vesi le ko mai ngofo ngangei yo fi fo vai kele ngofo vai kele fu mungu i ole mele pe yo na o tala no atu le vai ga le e tau ala ngai so fo ina mai fo ma tu le pa na lua si la fia le men neu te le sau samo na lua si la fia le al men nei o te le sau samo ma ole awala tonu le na e mo moli ai ia ma la tala vo le sa fa ya tu tatu tala no nga ele ai ase me to ai le tunu le nei samo se ibanga na wa fatu lai mai le maoka mawalunga o le usonga ya kumbo mo pule ia maaina ainga il kai maaina ia te tau na tulanga ese lenga o Samoa e lua o maoka e ese le maoka o le tunu ula vaia e afua i kama maainga o ainga ma kama le usonga ya kumbo mo pule ku au mala kau ainga il kai mal ko o fua o le maoka sa o nga o Samoa sa Samoa e ese la pale mengele o ka ko so la bani ese el pale mengele fai bulungu o le pale mengele o pale menge o me fa balangi ala fa le lave wa ngumi fa kasi ile u ko male menge wa manga o le pale menge la ko ke kango mai e ko se yaku ia le mama o ile fofonga o ainga ku mo pule o le mele ai pa wale o le me to ai sa mo mai o ke kali kongu fo avele nei ava noa i laulu pol kalama male tato wale si fa sela la wala tu ai ya fai tu lai mai ale le fionga le sa fa pito malana fainga malo momoli ale mele le tunu la ngai tawao na ona palota le tunu e tau na ele referendum e fatanga i Samoa langa ole ka ko ai kaini o kula i mai ao le ngakai banga fainga fai mali kula i mai le banga fainga fai ai po ame fai uma le pale menge e le ma fai nga pasi loa i le moka mawalunga o le ku ke longa o pasi le moka mawalunga o Samoa o fa pe mai le moka lea wale lei wa kakau wa kala fe ngai wa so fo mo yo kaka wa se elol maka upule le al malo mole avea mo se ia avea i kula fo mole ke o Samoa fa fitai malai pa wa ngale awala o se si awala kula mai fo se fainga malo kula mai ngai pe a fai e alu e yai la fo i kanga fa sala esi ya ma ai paula ka ua o le me o yai ngai ya o kan ko ngol o fa tu ele tu Samoa o kas pe o ngamaku kala ngoai ia le sili ai le lua mo fo inga ka lenga ka ia le u ko palmia ana ia ai o ke kali kongu
a fai ka ko ke manga o ise ku u le e a fo e mau ku o kai mo ka wa nga palo ka le ku pe ka ka mo fai se mau ka mau lu mo sa mo ku ya i ku langa ba man fa le ku ainga kama ma ainga ku mo ku le ku au mala ka wa ngi kai mal ma fo a se upu fa pe ka ku fa fo isa mo ai palo ka nga mo kai finka mai lem fa ko ai le ku ye le nga fa lo no u mi se fa mkala nga o ka fa mal mai nga o ba nga ngi pa wa le awala okay lo ya ma ngai ke mo si la fia o le awala fo ile ang ka ku ka ngo ma o fa so ko ya ke u ko e lem fa nga ese man fa ku man fa mo mo le ngai ka u le ku ka u le nga ku o ngai lo le o le o ka o kusa le ka ko nga sa o le ku u ngai o upu fai o malo fa kasi ai male ku le o ka o ko lua ir ka o ko lua ngal mal mai ye ile ngang fa ron malo mali wa fa ftail sa no o tulanga e pe ona e fofola vui o e moni ai lo fonga o le mate mana tu le leia tulanga na sa ta tu tal no mo mu ai fo ai tele i malanga tu ile lo tatu tunu e tu sai o fa moenga ma le tō whāwho ina sa ili. A wā o leo te mana tua le tātou tala nuanga le nā. Lena a matua i lau whesili. Po lea se whina ngalo lau whionga vui e te nane vau tula e pa i sona whina ngalo. Pe ma whai ona toi fo i sa moa i ona malai whono a tū mau. I ona malai whono e peila o lewa e tala pipi nei. A longo i a tū muai uporu o malai na e longo. Malai fono whaavai o lau whisiri na. Ia lea lau o tonu ala i le temile nei ma o leo lau e maua i lau whisiri le temile nei le winga o lau whisiri nan whai atu mua po ua lua e tolu tau sanga talu. Ai whaaftai o na whai te mana tua vui. A o le winga e pe o na tau apa toi se whisiri o na lepe ua lau whalila ia i tu malo le temile nei. O le soa lau pulenga. E leiso o manatu e toi fo ia sa mo e fai pa lota na matai e moni au e le ko e mo ai se le lenga ma se kongu ngai aso e pe upu a tupulanga ai pe ole fa ma fa le na matuela ofisili e pe a mai tonu la e le tu malo se fo e fa mali e na ile tu tangi ma le tu na ave ma fu il tangi dai pe la ole se malo a ana numeltas yo le na pe fo linga mai fa i ku au le se malo nga ile matau atu ai ia ai whaaftai o leua e pipi ilo tawhi ilo manatu ilo whinangalo vui e kakauanga o na whaifo i maa venga tau ave se whainga malo e tūlai mai a wale mea moni ale nai to e fo i eiri a tātou wanga nu e pe o na iai e leo le fo i kele kua i le afe i le afe wha se lau po le afe lima se lau ale e tawana na toi teu le anga nu i me ua sa tia i nei ona po ia pe a whaatino la le mele na e tawana i eise maota maa ua lunga o le atunu e pe ona iai le nei vai tau ai whaafitai o le tūlanga e pe ona ta oto mai ai wha maa vaenga isi sui o le whaatutua i le tuasa mo utasi pe ila ona manino mai i le venga i tua o le mata upu sa nganga tasi ea le nai wha pe mai ele suina tangi e le to e adu le palota o le ase sila le vaenga wha upwhai vui i le tula alo va te etu su fuina mo le whapsiri ia e le mwhaiona o a tilo i le tutonu o le whatu ma le nganga o le sunga pali e tu sai o le vaenga le nei Paule me o te iloa ia o pali o se tangata ata mai o pali fo o se tangata finau ma le tu mai na pali i ma tu la fo ina pali i sana finau sa finau ai o te manatu te ilo iai o te iloa iai se malienga o sainia i le mata upule ni e se malienga o sainia i le mata upule nei o le mea le miskeli o nga e le o fai un tato iloa ai pe anu fai atu e le o pali o tangata e matua
o le kwa finga wa e mulinga ho le kalangoa mal finga o le si do ia finga o pan ai ya te ulo vai o le aso fo ina nafi ya na fisili mai ni sto ina fisili mai neis o le fisili ale tas ya wala fa matalanga le na ya ele o pali le stanga to fai ngofie mai ele matu ngofie le tao fi o pali malona fina ngalo se vanga na ua ia se tu unga ta oto saini stamp ha ya ola uleta la no atu le mata upule nei wai monia ya o nisi ho ia na vavena le pe tau fa ali la tu le fitia pali o fai le keisa le wa io elo au o le lei o le ave tuolento reside ya le o fai mai pali e le pa ya ya no foi atu le biskeli o nga pali la vai mai foi malo au ya malo ya o lai manino malama ya pe no foi atu i le se tangata matu ngofie ya pali ile a moala o le tangata fi naua ele me e ngata ila no fi nau a faila o le fi naua pali ua au mai ile fi nga lolo au o le a fa ma vai kofi ya ai to yo fai nga parot ya ina te do ai e manu malo fi na upan ai o tu atu le na ya ele fai no ya sa fa mtalanga ile ngang falo ya fa tai vui o tulepa au tatu ye pe i sanga nga mumu ya langa o te le toi alo le melenga sa u falo ngolongo to a i le fesilia le tu stala na fili sa o e pi fa le fi ai ia loau a fai le ale tu le mai ma fai na yesu swinga e te anga ia i fai o ma mempa o le fast ia fa perta la loau ia o wa io le pipi ai se iva ai ia i po le ase tali melo tu malo no vinga ia o le awai fale ia matenga e fa tanto tilo i se fainga fa pena e paule na o le fainga o te tilo e le amalo lo ai manatu o le sunga i le pali ia e tatu tele fese tali ana na tatu tilo ai i nai tulanga fa pena o wa tele a mautala e ave i le faima fa mavai faima fa mavai ia e piona eta ua o le misterio mena ia so finanga lo vanga le ia pe ora na we sa no ye tu le pa ia aftai e pengo fia ona tailoa le winga o tangata malana man fam talaka e maua le ngofia ba so le ya to langa upu malon so me la vale yo le alo tu lai mai ai le fale tonu te mon wala sa vadi ben fai le son na ya ona se o le fa longo se o le afo yo le o le fa winga ina ona o le foi upu so foi upu man so mani no io ai tato e fa longo toala ile so upu la au mai so foi upu ya ina e ana e sa no tu le pa le awa ile fale le mateng ya no pa ya tu o papali ia ile se tangata fai ngofie ile mani ai pai ona fa fai ngofie pe a fai ia ua ia se mali lienga sainia ma fa mau fa ilo ngai kai ia ua tauto mai e le fa pe voi la ua fai na be ona va pele e la lava ia se clause o le na mali se na mali ngai e toe a fo e toe aventure fa le au ngai nai le mali ngai le pe a fai tu le mai ai pe ana sa nole ia le ni fai pule ia o ia le chapipia aese ia ali nala ka tu te loi ia ile ka fa lo fa tai vui o la ofisili le fai atu ele i langa ina momua o te manatu bui ma la fa fonga o uma le ulangia o tatu atu a pe la fa solo ino ia yo langi
E mai se lava e le ngata o atu te tele. A o tātou uso atu motu laiti. Na wa ai i lunga ia Samoa i le tele o tausanga i mea tau upu whai o malo. O le mea lane u te tilo iai. O le ase wa ai a Samoa. Tu mua mapule. E le o iai se manatu fōre le ua pe ia ona o tu langa whawhainga tau tu le epa le i o e wha i o le mimilo wha i unga o upu. E le o iai se wa ai ar tātou. Ai mai se lava tu mua mapule. Ma le a ngai o tu mua mapule ia le pā ma le nei tu malo o lo sau ai e tu le epa. E le o mawhai o na iei se manatu o le tu malo la tau wa lea le atu ile lalo langi ato. Wai pe ia o le au po ua whainga o lo tau whai mimilo le temi nei. O le wa ai atu nu mamau atu nu te tele nei. O le selo le lato wa ai. Ia e mama sangi ai le atu nu ato ma le whau tau tanga sa mo ato mai le tangata e to tasi. Ele o iei se wa ai ngā whapena te tau o na sa walia li tu malo sa wai malo. Malo whapteia tu lepa. Mia ato nue e se atangata mo la tau langona e imata upu whapene. E ui foi ala ina ulangia tātou ia tātou ia tu motor Pacific. Ona sa pea no sa no sa mo sa avea ma leo e whalongo i ai Pasifika. Ia, ai whai mai fo i leisi upu o le atunu. Ia, atonu ai. E a fo i e matanga ai le tinga. O le winga o la whamatalanga. E whai mai le atunu. E te tele a pesenga e matua i le mo. E manatu fo e le tupu i se atunu e tasi ia mea. Ai ao o na tātou, si o tātou whaalongo uma i mea, si whaasolo mai pēr, le ata tīwhanga. Māri. Ia, a mahe a le ata tīwhanga. Ia o ua le au le lei a tangata i le whana. La tuno leo le sto ina la tau matua whaanoa noa na uoti tamolea. Uoti tamolea. Ai watu le sto ina, whai mai ana le oti le tamolea. E le mawhai o na tūla i mai a. Le sta mawhaula o saka. Ia e peila o nei vaenga ia o lava o na sile fia o foi nei. Ko iai le fina ngalo lo tātou atunu uma. O na leanga o se mea e anga ngata. O se mea foi le nai umi ao o na tūla i mai. Sisila foi ele o iai a se tūlanga popole o iai i le fionga i le sawhapito. Ia, mari. Iai foi se tūlanga popole o i le fionga i le sui pāle mia. Minister o kapeneta. Fai pule o le vaianga whaupufai. E mai se ai o le teite i fono o le vaianga whaupufai. Ele o popole langa e tasi ale te le tonunga la iai. Na o le atua e whatuatua i le atua i mea uma. E le anga o tātou. E whaavae mea uma i tonu o tātou atunu. I le tūla fono. Whaavae mea uma i tūla fono. O halawa fo i la tūlanga i pe o nei ai. E alu alua. E le mawhai e stangata o na ta mo e ia i le olanga le nei e le titauna tu. E titauna sela. A sela lotu. A olona tau mawhai e fosi lona marosi. E fosi ala o na tātou wailola le ua le tu a upa u ona ua ova le malosi o lona tau mawhai na ia au si ale mea lai lona loto e ngalo ai e le titusa le mea lai le loto ma le tino ua le nga fatia e le tino o na tau ave whapena u maltulanga o mi vaenga le o lo tātou iai ia atonu ai moni au le tatu tunu pe a fasea i le vai mawala lo mai o le lo ele umi a fo ina tula i mai ia fia me e a fo i toe ave rum e pulu le vaenga le ai sili atu ona toe tatai mai ai le sila le anga e alwa i lava ai tula i mai ia mea uma lava nei o ta oto i langa tonu mea uma e tu sai mangala o tu la fono.
Pea fo ni sauno so o te fono ia la uli pale toa. E mo o mia lo tātou matuava ili atoa ina ia awalava ne ito e tūla i mai se isi tama whanau le tunu e a whaina i tu ai ngā whainga wape. Mano. A tātou whiwhela i ai ona o le whaiti o mai a tunu i whafo pe o le whaiti o mai. E ala na whaiti o mai, le a tātou teilo. E le o whaiti o mai a tātou o le whaiti o ngai le vahenga nai o. Ai lai okay a tātou. Ia o le tali atu le tu sai o lo fina ngalo atu le. Ia, malo, whaftai, manino sia vahenga. O lo o tamu whaia o taimi umai e taimi o le mātou por kalame. Au leo sa o ala mātou tau mate. O whaatara noanga a le 2AP, ma ia po se isi lava, ma le susunga i le taitai, sunga i le tura epa. E fōringa mai e rehearse mua whato a whai le interview. Le ala ua manino, lea ua tautino le tamaitai o lula. E whapena ona la ia, ona fuatu leo fesili, i le mana o ai le sunga i le pare mia. Se i whamatala le taranoanga lea ua lea mai ma tautino ai e le tamaitai o lula. Ia le tūlanga le whaataranoina i le lapor kalame ia ma le sunga i le ripanmia. Turepa. Saunoma. O e o le tangatu whasalalau. Ai le upu o le pese fo i le. It takes two to tango. Ia. O maona whaafonga le tātou o tunu le whaatalanoina e le ilua a me sene o le te maitai le o lula wahai. Na tangi i lunga o le whaatalanoina. Au kou sila o kou iei o lula le po aka mai lumba malanga pea koe papa. O le winga leo la whaamatalanga. Ole e talapelo. E talapelo. Tau nu e tala isi lo matua hoi lele ea. O nga yele isi lo makua o lako ngue. A ono ina ua. Yese me mana o ilo matua. Na tangi lo tulotu ale. A tangi lo tulotu la lo matua. E tangi ale si mata. Ala e popula me ale si mata. E ko viki le si maka e. Yo. O le winga lo lo whaamatalang. Ana le toi ai whawhasa anu le savali le ana nafi. Ia. Manu o la ua misi alo whauma i ailu tātou tunu. Ai le ina ngai te tau ana whaali le mea mio tonu luma o le tonu. O io pese ka ngaka alu e uma loala nga interview. Ngala interview mkule epa. Ia whailapu e ngaka mkule epa. O ina tātou te ilo ai. E pēra utala e interview mai. Au whai atu. Mai mau te pe o le putua pe pelo al te titina. Ia. Lele. Ia utato mai lai e. Tangi mai leisi aso e pu erka mai leisi aso lai sa wasa kod le melena. O le aso ale tas o le tae aun kangi mai ai alu la fia fixa man. Ui o la u. So o le melena tatou te iloa. E tala pelo astiniti. Se tia o mai nai tangata lena o vai atu tusi mai ia favetai lula le mesili lava o e tau tansa o le vaenga le o tuila epa lava. How can it be tuila epa only when Lula was there to fulfill tuila epa's need for the Samoan women to support le march le. Ia la ko march o le march le sawa ingo fin. Ia. A le mele le ka fai le ma se me o fa pe ko ia sa wa ngala uli a be sa wa inga ni fi na tala no la uli ia ila to o lo tuo me yo fake pages longa winga e a fia fo ma me o kamakange ia e a fo fake page ele nga o ni ka bai ka ina o fa ka ui ka o lai fai nga ile au fai fake pages le se me o ka ua ni fa finge ele o ka ua ni fa finge fa pe a me o ngi kinga le ia o mai ka ia no he was referring to the fake pages operators Malu me kali nga winga ya lula so anga wa o le Jaws wa sa lula mal fa la ko ka ua ngi ko fa nga inga se ko nga ku skala fa e fa nga pe ku le kala ve fa wa e sa no so vui
Whapea o lei luana na tangi ai leo lula. Ia. Ia. Kasi siya sila ba kuluanga le pa mon mole vui. Ia, o le foringa mai sia tatu atunu o le lewa e ma fai loka maiki. Lewa e fai loka maiki. Yo e sa va vali mo of papae. Le ua manino le tatu atunu. Se le motif. Se le nga lainga fai le savali. Ai tasi ale aunga nei mea uma vui i le mātou wa i atu i whafonei. E tasi lava po o whea lava e anga iai. E tasi a le tangata lea e whaosoa uma lava nei mau mea. Tau te whiu e whe alo whai solo fua. O le mea le nai pe e tui atua i pea i a mātou po kalame. O no manino ale wa ai. E whe kāmia i fua e sasa e misisi fo. E tasi ale matawai. E puna mai ai mea uma nei. Man wharoala. Tule e pa ma. So foi ina mal fa fo me ro tan to no. Salo le se tei mo mole ne o fo yel tala le ne. O le mafu anga le na le fa le tonu me tan to no. Yeah. Mon. O nga le ngai tasi le fai ai la. Na fa ta mo e. Mo. A tele i fai ai pe o pu foi na to ina. Si o ke le a ke le ho ia me o me ko inga ku ka ese nga ma ngongi ale. Me ko inga fa nga ina mo kuka fuka mangongi nga na fa ya nga fa la makai pan wale fa la makai fa le mangongi ele mawol manongi ole winga le ol fa mtalanga halo fai mele ala yona le ai se me sao o le fa nga malona fa ni wa fo ile anga o me uma sa fa mai le fai ai o kuila e pa. Ia. E vai foi ele lem fai e seisi o lanto una. Ala nga fai le kala kuila e pa e abe ku se kuila e pa ile aki po le nga fa ala wi lo le aki po. Kai ni ngai ke kapenga ngai seisi kangaka e so ma oe ka nga e fi ai e fa mai le kali. Ia. E mai ya ma seisi o ia nga pa. O nga kalo fai la le ile fi ngau le wa ko vai la o ko le mo le akamai le anga o ku le e pala fai o lo le kai mi vole le wa ku sa o ia o mai o ko mo fo i fai le melanga o mai lo la o malo le kau ai le ku i ma al vai nga ala aka mai ku ale me ko ngur nga le ku pu o le o ka ko va ai e ku langa nga o le meo le kasi o le mafau ki nganga fai ako la ua la se ala ua i oe ai e vai ako e al fanga uma ai ngo kuila e pala le ua uma kuila e pa ile me male ha wala ya se sim fai ka kala ku e fa pem e pe o le vai ngale na pe ho na e sa no el tulanga o le lokka maki ai langa o le lotu te mai tiai tasia il teu sang o le lotu fafine o le lotu tinale fa ya o le lotu la le o fai fa te o le facilite le tu ia tinala o ai le fa sanga ia la lato tete o lai fa sanga i le istina. O lai fa sanga i afia me ma da afa fa muina mu lu le lua. O le tamai da i Samoa. Ma diera. E tu lai mai ai le tala fa solpito il Pasifika atoa. Se ulu wa i tamai da. Tato fua fo ia. Ya, ua tato mfenta tu wa pe ia o le na fanua. Ia. Ni vai tau. E tatou te whapei fo tatou loto. O le salamasina o le nei vai tau. O le fufua i bao ese o le nei vai tau. O le tau whau o le nei vai tau. O sina o le nei vai tau. Ia alai whasanga sanga nga i e oe ke ke. E alai ma se meo sawa i ngai ki ngā la inga oe ke ke.
Awola ngeki nga kalo fai. Ia. O la ngalo ya la to. Ke leo le abusing o la to ile fatonunga le na watu le tamalo o tuila epa. Malaysia ka malo po o ngangi o ile ngo. Le wadu fa sa ngi vani fa fonga. Sa mongi e po ia. Le no foi vaitele, le sa vaitele. Se vai tele. E ole winga le ola pa matala. Ke mongi. Ole. Ai fantasia ila. Male te. That's an abuse to the court of law. Male tunu ule nei. Right. Ola tu te. Ai le ola ko la ke o kuila e pale ke ai fa auso la ko vai la le abuse le fai kuile. O te ofo o pe a fai e. Ia lau kako baba e kuile. O ka ngaka fai fa ai longa so. Si dia nga avela ko fa ilonga so sungu ma o ko e fa ka ko fa ilonga si sa kala ku official ni official e la fa ilonga ke la ko fa iskelo la no pas pe pa ni ko fi pula e ki nga ka mak ya o se tala tu le pa so sa yo o ka mai ti o te le na fa Maro fa tai vui o leo peto e fa 5 nai minute a tol tatou i tula. Ia ole umar fietala no vui. Ai o se ofisili muri le se mai iso finangalo. Ole tangi fo ilea ale HRPP le saini mai le ngole urupo ole te fia. Ena ofisili mai i lona ingoa. Le la mate taumatea tua po ke mongi po si mongi e po ia tati e so na le pule mon ne o mantua ia pule ayaf ia lena o le la fa pe ole la to complain anga ile fo ile CJ le fam sinusili se amaya se fina ngalo la o fianga a faina ole atino mai ole atango fia el fam sinonga ia le mata upu mole tangi ale HRPP le na sai ni le suafa o le na o le ala le pule temoni oi tonu ani fa masino e fetawi male tu se so ani mai lava vui vane le fa fonga nga sa mo mo nga fa lo elesis tali fa ngo fi elesis mali tu sa foi peo e mai ni fa masino mai e tunu fa fo o le tali lava ele ai seis peo no doctor so so foi na ma fo ima tu le e pa le vai ngale ni sa o foi le upo le nei tu le e pa le temi na ma fina wa le mele o le valu masina sa o tau ia fa tro vai ale ni fai pule e o fai pule ele mal malama ile mela e o fai le winga la fa matalanga le sei sia nga va nobody can remove the chief justice nobody even the court of appeal they can't po ai lawan fa singo sino nga ba walunga o ile lololangi e ai e le mafai nga ave sea ia le fa masio silio le maloku kasi Samoa ai sea o le mafu anga mangingo le fa vai se longa u akoa le lua vai kolu le maoka e mafai ai o ngalaku abe sea le fa masingo sili mua inga ua ia faia sorku la fongo maku ya ma se me sili o ngaleanga sorku la fongo sili o ngaleanga e kawale ai ngai langa ngaluenga male makanga luenga o nga mafai la lea pe ale mele nga fai ngai kamale o ai fo yo fipulea Bela ke fai aku ai. Fo ka wa ai fai pule. E fai pule. Ai le mal mela fai even kuila epa. He doesn't even understand. O le kalinga o vakua ele ai seisi anga ba. Le anga lai mangingo le fa vai. Lai mangingo ia kula fongo sili le ku. O le hal makuya o la se le anga o foi el fam sisi ia mo a le ka wa fi el parliament nga la ko ia fai ko la ko fa malolo inga ilo inga o mau le lo vai ko ia le fa ma sili mangingo le vai nga o fa vai pia vai nga su lima o fa vai
Ia ole kali langa. It's a waste of taxpayers' money. Yeah. O mea nga whai e a fo i kao fio fio le kaimim. I'm not a whaipule, but I read the Constitution for 35 years. Yeah. Mea ngā lainga e ngō whai a kua uia, e whai ngō whia inga kia au ki kiro koe, me lewa pia o ke poko, o ke valea. But God has given me something, e me whai inga o kaukala. Inga ua o ko anga e whai kau, me le mo kirikilo ni me lea. Kula whong wha vai le ku whai mai. Lua vai kolu al mauka, whako ama whai wha malolo inga. Ia, e CJ. Yeah. So kako fia ele ai ma se isi mo fai mo fa malolo inga le CJ. E o an fa msingo ka por kor mo fio. They can't because it is not their job. Under the Constitution of Samoa, only the 2/3 of the Legislative Assembly. Ya, ole talia tu nai le ngang fa lo aso foi. Malo. Whaftai. O tūlanga uma e peo nei ei, le nei aso ma le tātou whelo inga vui e mo le tueranga ng whaftai. Ia e watu ia lea manoa i laua fionga. Ia, a mai sau nanga e te wha amara malama i foi. Ia nisi tūlanga e te sila fia e ono momoli mai a wad whaafonga anga al tātou tunu. Ia, i le nei nei toe minuto le tātou maaftanga le nei aso. Mara ngā whaaroaro lama vui. Ma lo va te tu foi no va te foi le songa tu le va te foi le ta po inga le tātou tunu ma whaafonga anga. Le fita whaafonga le tātou tunu e mai so pa anga lo rua wale si whaasarana. E o toe pa ia i le vaenga lea mulmuli nei ale sa o tala no atua. Ia. Tau ale i se tunu. E la tu te o e wha malolo sona wha masino sili ona o lona whaia o le mea ami o tonu ma le sao e tu sai o lona wala awina. Moi le sau no. Tau pau ale o se tunu. Ele o se ele e whapea ona ua nofo ma tā se uru se tangata i se whangu peo na whaia ele a fo ele presidente o Ia. O whaamsinonga. Ai o lona tau mawhai ina i whaatino lana ngā luenga i le mea sili o na le lei na te sila fia ina i lalo le tūna le whono. Mali. Ai o sa moa e mana o e ave ese ai. Ona o le whaio le amio ma le mea ua sili i lona te le tununga e tala whiaunga ma le lei ai ia tangata ma le tunu o Samoa. Mali. Awafu. O le winga moni a lea o le whaavae o le tunu. Ina ia fausia ni tūla whono e le palemene o Samoa. Ina ia aua ne i awha ina ai tangata. A ia mau ai le puipuinga o na tangata. Ai ale mau tūla whono o whauina nei na whauina i tuila e pamara i chapi. E leo se puipuinga o tangata anu o le tunu. Ai o le matua tau fia ai. O le saolotonga o tangata anu o le tunu. Lela na fai mai e tu lepa. Se eu fata tani le musunga le nganga pa ia. Moi. O le ukumonia. O seisi le maenga o te whawhitai e i a Tuila Epa. I take my hat off to Tuila Epa for such thoughts. Mauna langona e uia ina e wha la fonga na saunoanga. Ai whawhitai i a Tuila Epa awa lea lasa whaatalitali al musumsunga le nganga pa i o le tua. Musu ro le nganga pa i o le tua i a Tuila Epa. It is time now I have given the sheep e osi ai taulanga Samoa i le tua. Ai au mai ele o le mea lea e mga oi tu le. Now we know
wa au mai ele tuala na musumusunga ile taimi te tau man taimi sao o mau ka ko iloang fa pe o lai sa fa i o ia le si ko inga le o malolo yo e mau ki ngoa la o le va nga ka ko fa le ko ngule le vong ka ko fa le ko ai fa fitai atu ile epa ona talia la musumusunga le ala nga fa i o le tua le la o ko fuli kua ia o ngo va ia ku o le o sau ia le afo ia le meano pa na o mai ele tua le mamoe na o mai ele tua o si ele taulanga Samoa e sau o le mamoe ma i le fia involved le kamalo vai ele kaukala al kamalo ia anga o sisi kanga ka o sau hu ia ulu mo TV o fa pe mai vai fa ba le ale ia le afo ile former CJ. He has not even opened his mouth to say or counter what Paku had said, or Kuila Epa, or whoever. Ole mamea na o mai le tua I lona taimi te tau. Le na ua. Mari. Fasino mo Samoa. Fasino mo Tuila Epa. Fasino mo le whainga malo. Wa fase fu ko sanga lato pu le malo le tunu with the iron fist o fa fonga le tu ile oi o le tunu matangata nu o le tunu. Now it is time for a savior to save Samoa from all these kerfuffles. Ya o fa taina le sunga tu le sai le malele no ai biala no am taltalat talo fai siri o lea ua pulu nau tu ila epa male HRPP maisi e muli ai ina ia ave share le mamoe e mama le filifili e le tua e au mai e osia i le taulanga. Wow, Samoa should be very, very careful with this. Yeah. Dei ua ave aloma me to sai lo le tua moi na o mai lo le o na to sa ia tatu ai ole nganga mawalunga pe ia vo sa no le sa fa pito a me se vo io le fionga le tete fono le a fa tu le tua sa mo tasi ya ole to a ma ia ta ia lalo le asasa man fa malu tu fo ya e pe ano fa to ia ele ala o la tala no this is how I talk. Yeah. When I've been asked questions, this is how I talk. I'm a very sharp shooter. I'm a very direct person when it comes to questions. If it's ceiling ya fo yo no tali sao. O tele o tala no atu ona o se spokesperson mo fatu tu ele tu samo tas. Tala no avuia o le tala no o masani ai. Ma tatou mafutanga o masani. Ya ui le Samoa e lo fa fonga. A fai o le a se fa so atu, le a se tala no atu ai ele taunga mali e lau fa fonga anga. Ia, au ia. Awane I o ia le tofa, awane I o ia le fa utautanga. Toe awa to mai lava ili, te malo alano la to ia, sana fa matalanga. Mate nofo, ma ai awa lava. Ne ia vea ma awala e fatupu ai se ita o seisi anga I mai aja pele fia mai fa soana va uia I vaenga o te telefone o vaenga e aona o tali atu ai tu sai o lau ofisi mai la se upu le tau tamali sa moi lau fa fonga I nei fa soa inga o le nei maso sa unuanga mali te talo atu ma o fa mawala lo atu Samoa o oea o le maota tele tua I ai le vai. mali E tu atu ia te oe. A le ase whamtalanga ua le tau tamali. Ia whamangalo le au auna. A le nganga mawalunga. Le tuai na tatala mai ia puna vai o whamanuianga sei. Tofu ia I Samoa. E ala I le tula I mai o le tamaitai pāne mia mua I le nei tunu. O se mitanga.
o se ai ulinga ma o se osi ngā taulanga fo ia tātou tamatane o le tunu tātou te osi taulanga ai e vea ilo tātou tua fine ua tula i mai i whai ma o tātou taulanga ma osi taulanga nga te whaatino ina le taulanga sa mo le tua e ala i kuna malo ma uku whai o malo ia e manatu e a foi ona whaaftai atu i lau tō whāsu e fuaina o e o te tai o le Polokalama ona o le maua peo lo mātou a wanoa whāsoa atu atu e foi o le ase whāsoa atu a e le tauai malo fina ngalo ia o te aswatu maru i puenga ona u Paulo o foi o le valea o atu ina mai i le nei tangata ia e tau mawhai atu ai se langona sia e foi atu saunanga maria After foi le sunga ia tu le epa o le fatonu o le wale si fa salalau ia ona o le faavanoina ia o le Polokalama ia le tofaya so fuina fa soa tuai le nganga le vai e fa sosa le ise nga alu se langona ia e pe foi ona fa fonga le tunu le foi wa ia ile vai nga te langona te fa tai ia tu le epa ia ona ia vai ia o le langona le nei taimi tātou tamam tina mātutua se whawhetai lau tō tāpua inga. Ia, māria lau. Whawhetai lau tō tāpua inga. Tō ai a te utouno tātou tunu. Ai a ia pulenga i nuu mā whioanga alo whangia e le tua. Ia whaia pēa le mea me o tonu i luma o le tua i pulenga i tonu nuu mā whioanga te tasi. Māria lau. Awan i whaia le whaikengi, awan i whaia le whale wō ai e fai me le lei uma wale manui o tangata uma le fioanga. Whaftai. Whake po ia. Te au whai ngāruanga te tofia le tua. Se ua wha malo le o si taulanga. Wha malo i lau tau te talo. Ia, i lefta i te ia nganga o lau tau upu lava lea e tau te sauno ai. Mai te watu fo ia o lo iai fo isi. La lambai te tonuala tau ia tuila epa malana fo i whai ngā malo. Ia, ele na le tua o iai le whaamisinonga tonu. Ai whaafetai lau tau pito la au. O lo manui ai lava Samoa. Ia o tātou a inga ma wōm paanga mai masan. E to pele tai lau tau finangalo. E iai lava le taimi le tua malona aso. Ia. Alu whangia le tua le vai o lau tau o ona. Ina i mwhai e pēo na tātou maua le fisota inga i lea vai aso ma lea vai aso. Ia e mesi fo ni mafu faunga mani langona e tui natu ia a wale tapo inga lo tātou tunu ia o se talatu lea se fuaina malo le toi le ngā fa malo mar fa tai ona o le mātou wa noa ai ua fa malo sa una vui ia ua se lingo lama lo fonga ua le uma fo le fia fa longo atu iai o le me monia vui ia ele ai e mawhanawhana tele mai tali tonuina ia le tō whai la ua whionga pe a tātou whelai. Le anga e pe ona e saunua i le momori sao mai o le tō whā ma le va se vaenga fo i o lo whina ngalo e au ona e saunua iai. O le tūlanga tōnu ana o lo mo mia mai o le mo monga fo i le nā o se whaafonga anga le tunu e me se foi o mātou tangata o le tūlanga foi le e mawhanawhana ia mawhesili matuila epa ia tu se lava pe pā urua i lau whaafonga mai vui bane foi le whaafonga anga Samoa ai mate mawhanawhana au e lava lau sila fia i mea lofa le atua ia e tau whaawinga ina mai ai foi ia se tu vai atu o ni a mawhesili ia a le me whaamalia ina ai ma whaanga e tia le loto. Ia, e lei pea o le upo e whai le atu whale alili. E sauare fua au le to le moa. Ona o tūlanga na e momoli sao e le alo le tō wha lofa. Ia a o le tō wha e fia wha manino mo to e la langa i lunga. Le ami o tono o le atua ina i ta ina ai le tātou whainga malo ma ona tangata. Mole to e le nganga wha aftai. Ia, ai, o le nei aso, ia pea ona whai atu. Ia, le a fua foi se no fuanga ma tautala le pa i o le atunu e tena ni fo lau whanga mai vui ia
masalo po le vai aso la tau fa umi statu tananga langa le malie mamana ia mata upolo ali mai le nei vai tau fo o pulenga le tatu tunu malan fainga malo ai mo le nei aso ia wa malie lava mata va ai utalinga o malie talinga fa longo e tulanga o le fa soa mai o lo silafia ia te nane fo me alo fa le tua e fa au penga ina i pela to la fionga e tu sai o tatu filo inga i lea songa fua ma lea songa fua fa tu mawina pea le soa au manongi le tua i lau tofa vui fa au penga ina pea oi au penga mai le langi e mauarunga ai lo finangalo ia e tenane fo i tō manuia ia fa lau le leia ai le soifua fa le tino ia e tenane fo i o le mafofau ma le nganga maua pea ilo malosi wale tau tuaina o le vaenga wha upwhai e tenane o Samoa a inga ma le tūmalo ma fio anga o le tuailanga o whaaftai a rene yaso ia alo lo whatele atu le sa wha inga le si ufonga o le taia fau i o na tūlanga tofi e tenane whai le fionga le whaatono o lo tai le soa ia o lo whafonga atu ma te alo lo whatele atu vui momole le tua lo soifua e au li ai le asonga fua po le aso lua ia i le manuia tatu te laudua fisil fa ia ilungo pe au ngalu le ea a le nei taimi soifua ia voi mai e manuia soifua ia o le walua sefulu minute te ai nei li tūlai valu ia tatu le peselea e se sui foi sau tō whaafonga ia masalo o fiu lau tō whaafonga mai leo tō ina ia saungi le sumpa saungi le swingi usil whaafonga Sabah
mua o ele I fuli fao le sasa e fau au fau po o I talo fale fili ele I manofo na lutia fo I ipua male malana ele I vai pe fuli tua tama lele ua fui fui fa atasi maaleanga sala fai tula ia ta ofi maulo tofi me I faoa lo matu pala pala lea mai lea tua ule ono sala fai mai ana mua ule ono sala fai mai ana mua mai lima luma fafa Wofia manu o tato mana tule ai atataua se e fatuanga suinga wai ai wapu kole male o si o fatu fa asa ti tautuana mea sina ia Samoa maua a ile toto alanga mai le pala pala tumua mapule ono isa la fai se isa na imai ba o fonga te mai na ile tai tanto se pasa pai fa a fe mai na taulangi e lau fa a tau tai na auli male fa asa te tula imai na auli male fa asa te o leo tula i manitato temi luas fulu ma leo no minute te aire valu ia ai whawhiloa e atu le paia o le atu nuu o mafuta mai ua le mwhai ona a wheo tau suafa ia ono o whaisi to tele o utou ia ua ova male i tū lātalu na utou mafuta mai ia a o whenga iai le tātou porkalame ma le whaatara noina o le tātou malo whaarongia le ne fiafi ia ai watu ia se whaawheiloa I loutou pa ia ma loutou mamalu ia tupu mai e o le atunu o whaatasimaitana no whalitua matausi ia ma le lau te lenga lava o le atunu o mafuta mai ma whaatasimai talofa lava ma lolo soifua whaaftai le mafuta mai ai e peo nau tau whaafonga mai a tātou tala mai Samoa tātou loko news e pe ona fofonga ina mai le fionga ya le lua ame Danielu tu fasili mai nisi po te mai taile sa ilona suafa o ame sene ia so mavai ia ole na tonu lava o te mai tai wa suafa matai fa ia te ia mamalu foi o siona ainga eu te le ilola ina ne te ofisili mai po fele no e le ilua ia fa malulu atu la se se ofisili ngia fia mala mana mai le tulanga ia mi don't know io ia ai o le na ua se e le sua fa le ilua ia ma le fa ai ule na masalo ua fa se ainga o le tamaita salu wole pa wal sua fa no tau fa longo i las ia sa fa ai ia sene ia ai o talala na momoli me le fionga le lu o te lea o vaenga o fa msinonga pe on ta oto mai ia atonu aro ia foi nisi o lo fai tio mai tato por kalame ia alai loa tanoa e uta alai loa tu ia e a foi ava vau ma fai o la to winga ma la to wanga o masania e pe ona a o ina e le nganga o le temoni ma
anga fa te volo a le loa ole atu matangi fo iai ia pe on tatou silafia e le ia se me malosi ia i le fa o ngale le o le alofa o le atua ia i tatou e au ai tatou te amana ia ai tu e pea e tatou alolofa pea ia i latou ma tatou te talo mo latou wanganga ina ia aua ni mumu a o whioa i le awala mena alolofa iai ia whaatasina le te volo te ua mumu ane se anganga o seisi o whiarua ia o na alofa le iai tatou alolofa pea ia i latou tanoa o ia te atumatangi iai talofa tauwa malolo soifua whaaftai al whaatasi mai brother alofa tele atu ia le whaapea mai tau wau ia fia lau whaonga ina tu pea lau ngangana a fia lau tau mwhai wha Samoa i lau ngangana Samoa ia lau ngangana ese le nai te tau talama iai o lau whaapea mai fia ua whai lama si fōlinga matua o le fionga ia le ilua ia te au ia ai sele au le leo lona leo io whapena lama o isi ua whapena fuai taimi ma le soifuanga na mai le atua ia e talavou wa le si ufafonga io pa wale me tātou te whawhitai ai ia o lai ei fōringa a tō le lei mata e lua ma isu ma le isu o na pu isu e lua ma le ngutu ia wa iei fo si ona leo e whaali e ona langona ma manatu ia e tātou vi ia pe o le alama le tūlanga iei leanga e manatua fo e le upu e le isi se tū wha maunga e le isi se pepe ai pea e o i le wha vavau e wha solo mai tātou mai le fuafuanga pa ia le atua na whai ai tātou ia se ia o fo e aina tātou tangata mātutua ia e whaaftai mo le whinangalo e pe o na whaalia ia whaaftai fo i ngangana ese o loo ia po le alama ngangana e te sa unua mai o tam whai ai wha Samoa atu le anga o sia por kalame wha Samoa la langa ai tū manga le anga nu ma le atunu ia whapela e te matai ia ai tele o whaongai na tele le au ngā o le matai e tauna e toi mawhau iai po le meo se matai pālangi ia po se matai Samoa ia ona ia leo langona na e pila o vaenga pe ona whaalia e amesene le ilua ame Danielu o le mea la ua tupu ane leanga o le tātou por kalame o sa whiar whaio por kalame o leanga nu kalame o meo tau leanga nu o le isi la le vaenga na ufesilia i le teimi o le whaatanuanga mavui lea la u tau talangia por kalame lea tātou o le sa whiar whaio o le tūlanga na saua i Samoa mai teimi o mawai o le vāwhea roaroai, o le tausi tupu, tausi tamali, e whaatino i le nofo le lei, ma le whewha roaroai. O lea la ua, te le whaamisinonga wa ave tua, e lei lopo a mafuanga, ai tasi le tali o sau. E whapea, wa ave tua e toe sa alau pule ai, ma whaatino e le wāwhea roa. Se le matango fia o le manatu ma le langona. A whaila wa ua, mawane le manatu o le awhi ai nai ono tūlanga o le poro kiki parpala tu la epa ma le he roropi. A o lea o le a whaatasina ai sua wha mawarulunga o fio anga ma le tūmalo ino foanga whaapapalangi e le whetaui ma le soifua wha Samoa ma lona whaavaio i langa nu. Whaafetai ua e le tofa. Ave tua e whaatino le mea.
a ua o ngā fo'i le maua le mai o winga o manatu ma fesili le taimi o fitala noa inga. O toi la langa mai ila o fesili na whai la mātou tala noanga. Tasi fo'i ma le a fionga ia vui ma tui la epa i le lua pe tolu tau sanga taruai. Leanga o te manatua la o fesili. Pe o le ase fina ngalo a nei tamali ina o mātou tala noa. Pe ma whai o na toi wha fo'i ia sa moa e fo noa o na malai fono wha vai. Ia, o le pi e fōlinga mai wa amata o na te tupu ia langona ma manatu le na fesili wa lewa taimi talu na pasi wa uma. A le lava to atau la langa mai langona ma manatu le taimi le nei. O na iele o sa langona. O i tonu ala e te tau na whaatino iei. Ia le toi fo i le tu o keise sia wa o toi withdraw anga itua. Whaatino ai le vāno nofo le lei lea ma le tau singa o tupu ma te mari. E ala e le whea vāwatai ma le soalau pule whaatamari. Ia. O le matua i mātango fia o le. O na toi avane loa lea ma whaapiane iaina winga whaa ma lo whaatem karasi mai fafo leanga o lea wa iailo tātou tunu ui tūranga o whainga malo ia. Ia ona whaapea leo leo whainga o upua. O maia, lau o fionga tui lau whau ma lau o fionga ipo ailama ni suafa. O leo wa seu malo le tu malo. Ia e awa tu fo ina. Batu fatal sanga o ani o a faio lo finangalo ia ai fa pea ma fo ala mea le mata upu i awane i fatasina i lumo o fare fa masino i pa i o afio anga o tamali fo i faila unga o le a fito i tonu ia fa masino se le matango fio le mea ma le tu langa la le misterio i tua o le wha maa vai i o sui o na o lātou mō lia ma wala i le tangi i le wha masinonga a lea lau ave i tua to e wha au i tua whelongo nai ma soa lau pule i tua wha tamali a o lea lau wha maa vai le tangata na tangi ia o na moni ai lea matonu ia langolangoina fo e se manatu le whinanga lo vui i re mawhaio ngā oso i kukongo e siaki mai po le ale mea o i le mawhau o le o le wari ia ai pauare mea ia o le anganga fia o na o le a whaatino whaatamali i le unga au noa ma se palota ai o le a soalau pule wha i le awa whata ma whetutu na i muni au i le whaatamali i le tō wha tupu ma ainga e te nane fo o le utanga o i le wharu polo. Se tāu o ia langona. O ia atangia mai ai. Te tau ao na toi manatu lo loto i lo tātou anganu uma le tātou whasamoa. E le tau singa lea o le upu na le lua ao na mta tusi. O le vi a ba. Tau sire ba. Langai mo e pe o le a e wha o ngā i aso nei. Ia. Ai pi o tūranga whaina i eile upu lena maua le tātou lotu nei na amatai. O se vāenga whaile le whaisona siu. E ma whai ona wha amangalo, ai whai mai ele ngalo. O te tā ua e au le nā upu, o se upu e whailona siu. A ua mautū loa, ma nofo whale ai le lofa o le atua le loto o le tangata. O nga le koe whai siu lo leo anga upu e whai. A o le ale mea sa tupu, whangalo. Ai sea, ina ua ato toa le moni o le alofa ilo na loto, e whaamangalo. Au ki le fie whaalongo, o le fie whaalongo e stangata e whapea.
o whaamangaloa, ia ai langa i le ngalo. Oi soli. Ia. O le ase whina ngalo i. O le whaapea mai fia, o le mea le ngā e ka oko wai le lofa ma le fast na ngalo. Nā lea upu fia. Fast na ngalo. Po le wha ia te masalo pēna au lau a fio ngā tui wha asina e te maramaram. E le wha atu e sau i lalo le fast na ngalo. Ia. Salo po se upu wha Brazil, po se upu wha Peru. E wha fitai. Lio e o tūlanga ana. O vaenga e pe o na iai le wha mawai o e na tangi. Pela on tātou maua le unga o le whamsinonga lea i le wao pāli i pānoa moala. Ma le fionga i alo au. Le fionga le toi tau whanua ma le toa. Ina tangi ia papali. Ona ua le fia i le whaatino ino le whaatosina le fionga i alo au. Ai e monele ata wa malie ia papali o le ato e whaawi tuola na tangi ua fina ngalo malie foi le fionga i alo au o le a wha mawai mai le tofi fai pule o lona i tū malo na malo ai le palota o apeli laiba toi foi e fai le fai ngā palota na manino le lei lau whalongo lau whalongo i upu i na ua i whafoane o le potu whaamsino na momoli e foi le whaaftai o le fionga ia pali i ono tūranga uma le tāpua inga le tu malo malo na fio anga i tenane foi o le finangalo o le fionga le fai pule o le ua whaamawai ua solo ia lalo na tofi lena malo ia male whaapunga lana e alo le palota ai o ia malo na manatu e toi foi mai lo au e vea masui o le tumalo i le fono usu o le atunu i lona mao te fono i te fau ai o ia e le toi alu le tūranga lana e le o manino le leipe o le a fuanga le a le pongai le anga o ia na usu papali na usu i le whaamsinonga e momoli iai lo au ina ua soli le tūla whano o whainga palota ia le la ua iei le tō whāma le wae ia fo i tamali o le tūmalo e tenane o le fioanga ia o le a whawha ala mea i tua whaatino le tausinga o le wā toi a mai le whatutu na inga o le tō whatupu whaatamali e te nane wha o le utanga o a whawharu pono. E teu ai le mata upu na tau au e manunu ai le tau aufi ma wā ai le whonga wā. Se le matanga fi. Ai pe ia la o le si ule na. E pe ia o ka masangi kau le upu si o ngikanga ko kuilepa. Ioi. Ia. O tūranga lana. E sa oai la vui e na ole atua e na te silafia mea lilo umai o i mea i tonu o tātou loto ia i le whinangalo le sui e tatu talia pea lupe o mau po o a winga o whinangalo o nei tamali o le atunu ai o lona tā ua le nai lo manatu ma le tātou porkalami al sa afia le fai oa ua mawhai ona toila langa le tausinga whaatamali o le wā. Ioi, se le matongo fio le mea. Tūranga fo e pe ona tautalangi ai le fesili na o fai il tana noanga umawai le fo ila o toi ali le nei aso aso sifun ma le lua i ulai lua fe lua sifun ma le tasi.
pe mawhai o na toi foi le tātou tausia o lo tātou wanga nuu i nei o na pou. E fō noa o tātou malai tōwhia, ma malai whaavai o le atunu. E pe au na iai, a whesili, o whea e tutu wa ia malai. O le tali pōpua, tō mua, pule ono i sa la whai. O sira fia uma me, ia fia anga o lo tausia, ia le pule whatu mua. Ia teinane foi, ia malai fono i sa la whai, e whaasino tonu iai pule ono. O malai fono whaavae na o le atunu. Whape i ona tausia. Ai ni tūlanga o ngaonga e tu tupu i le tūmalo. Po le nai tu o le motu i le nā whale tūmua. O na longo o lone o le whale poru to tofi o le nā whale tūmua. E a maia i malai fono wha mai. Fono. O inala. E ilo manato i nae me whai e ona toi la langa le tau singa o le anganu. Ina ia tū mau le mamanu. Pia lo tala na whai. E le ma whai on kako koe a ngai ma apa i tua i vai teimi o le sentuli sifun mar wha. Ia po luma tele mai le sentuli se furu fitu. Mau tua la i titi atu le tātou ngai apo mai mea o le anganu. A tono a tau pi ma tau maua ni nai mea o le anganu mai le senturi sifu mareiwa. Senturi lusu martasil ne. A mai mea o le tuana. E a la fua ai mea o le so. Tai ao e ilua. A ngai lumana. Toi to madia leo le tausinga mamalu o tō maanga leo tu. Ona le toi moni lo leo le whaupunga leo langona ine ia so talo whai. Le anga nuu le tātu atu nuu na sapi ai ua tā whea apuru i vai. O le leo o solo le whalute i tō maanga o le anga nuu. Tātou tau mawhai awane i moni ia upu. E ui ai no le wā tāta mai. Ia. Ai tālo sia. O le mea leo lo momo i ai. Ia le loto. Ina ia taulu. Nei whewesi a inga i nei ona pō. I le alofa o le atua. Ai maua se toa maali e toa le iai le taima tū lai mai se whainga malo. E alo lofa ia Samoa. Moni le alofa. Ioi. Io ona mwhai leo na toi langa mai mea ua tau tino mai ei upu na ua tā whea puru i vai ua solo le whalute ua solo le lavalima o le ata whea le utua o tātou tangata. Ia. Ona tapea i loa leo le pule whai mea whaapito, pule whai mea le tonu, ia, ma le tua ngā pule fo i lea, ia wai moni ai le mātau, o lea ua whaalua na talo pule matumua. E se vaila le to i lalo popo o ia tū mamalu o le anganu. Sa kakau aonga whaatali le whautautanga tō mua mapule. Pe longo e ni malo whaapapalangi le pa i o tū maanga mati e mamawalunga Samoa. E sa oila le whinanga lovui o te whaasau ina le whinanga lovui. Ki walongo wa fo ilea kengi le whaingo le mea. Ai tūlanga nai longo e tū mumpule.
tausi ele pa i o ainga. Ne ka ko ke alalanga i o aingo papa, aingo o aingo nofo, ainga ka whaiwha. E ui ai no ua a matao na ni moa tu na ai le mawhai au na le tausia i a mamanu. Ia. La whaisin tātou malolonga. Ia le lai atangi a mai olo i ese pese mone manao. Ia. Si mai lan whaafonga le pese nen tāru sanga e mai ta i alosa.
O le ua tūlai mai le tātou temi ua toe ono minute o na tāne o le tūlai pa. Whawhewhai, mwhatalo whātuwha inisi o le atunu, mwhai on mafta mai le nei taimi o le o unanga si whonga le tai o whau. Ai, o nei whaalinga e fia longo i nātu, ia e tenane whoi o pa i o le atunu o lo no nofo i le nei i tū o le larorangi. Ia e tenane whoi o le ai masima ia po le pa i o le stete o Utah o lo a firma papa awai o tātou tangata. O le asolos ful martolu o le masina o Iulai. Ia, o le awhatino i nai se posiva. O se sairinga se leni foi a le whaatutua i le tua, a le whalaptonga i langolangoina, le whaatutua i le tua sa mo utasi i lo tātou tunu i Samoa. O le vaenga lea le FSG USA, ia po le Fast Supporter Group i USA, o le whaatino i nai la to sairinga se leni lea asfalile luas fulmaltolu, o le tausanga lua afe luas fulmatasi. Whai el whawhiwhianga lea, ma le posiva le Colonial Reception Center, o le tuatusi wha o Iwa Lima West Sam's Boulevard. I le no mela lima lua Iwa Lima South, i le Ayo Kearns. A matal whawhiwhianga ma pa o le whaili li tūlai ono, tāpunia i li tūlai sfulmaretasi, ma mafa le tau mawhitanga, ia o le whaili numaratasi a lea i le Ayo Utah, ua whaingoina o le tautua Melody Band. Ia o le whamoimoe lava, ia ina ia Mausef Soswani o le Fast Supporter Group USA, ia mo le vaenga whaupwhai Samoa, ia ona o le tele fo i ma le lawe o tūlanga o whaamsinonga o lo whengai mai la tau le nei mai tau. O le aso lua sfulma tolu la o le nei masina, masina o Iulai, tausanga lua whelua sfulma tasi, ia o le a whatino i nai le whamoimoe, o le a mwhai e foi o na wheiloa i uma i Utah, ia suita i tasi o le nei whanaptonga o lo to au mauma ta ape solo i stete ese o le atunu nei, ia o ona o la lato whamoimoe lea i le aso luas fulmal tolu o le masina nei. Ia, whailao e whafonga mai i Utah, ia, wone misi ati oe, ia, le vaenga. O le, e iei le whaatasinga na o awai le aso, to na i o le vai aso na se mai atu nei. O le mele mari e. Aluane le si, silo matua le na, whaila na siva, ta ule tupe te talai le siva. Ia, ma whapea, e tau walala na siva, ona o sita mali i fo i na o le aunga o aute o le whaamoemoe na poto ai fo i Samoa na mawhaiuna awai le naso. Ia, ona e, o ia o se tai o le whaapa lapatonga e langolanguina le fast. Ia na whapea mai lole o le saunuanga le mafine. Ia, o au te langolanguina le fast, o te awai i le vaenga whaupwhai lea. Le mafuanga le nā o le ofo i nā tōlan seleni. Ia, e langolanguina ai le whaamoemoe fo i le nāso. E le se sa iringa seleni la le Fast Supporter Group USA. Ai pe o le na vea maunga o aute na mafuai le potpotonga le stona. Ia o se tasi o le iei le whaalapatonga lea. Ai ratu la le tina le whai mai o ia o le langolanguina le fast. Ia matulanga uma whapena. O na o malama le. A mo koi ko kile o e langolanguina ia le vaenga whaupwhai. A o le mele mali ai. E langolango ana o lato roto man a saufa whai ai o lato whale le. E te le malama whai po avenia lato fsoswani nei te ua o whaamasino ai o lai avenia lato whaale i longa fo i le pe whaali lorilo. Ale winga lao lau tala mutu ato te lea i lato o lo
se e le ia la tūlango. Ia tūlanga la le i ele manatu ia o le ai fo i leo le anga i ele whaafifianga lea manasa e ni ngā tupe lea e lua le ia whaalaputonga le fast la ia e la le manatu al matato te lea o le au ainga o le fast ia i lea ai ia afifioani talane au tātou eva ma mafuta i le nā pō ia manu ia fuanga ma mole le tua ia lo to soi fua i la so lo so mal tolu o le sfarile o le masino iulai ia tato feilo ia le na fia feilo na lofa fa feilo ia tu i stasi fo o wo ma mai ale ni o nanga o mafta mai ia fiong le to ia tamatua lo te linga tu ia sopo tano falava ma lo soi fua manuia wa lo foi ma vai se unha so tatou te le mafuta le anga le leo le atua e vivi ia no lo ma ulunga le anga au ino le masina le soifua brother ta u so atu vane pa io le suafa ia ai manuia fo fuanga lo fenga iai la vasinga wa le tau singo ainga tau tuino e kalesia ma fioanga ia lo fatu si fongo le tai fo fale o polu mata alupe mata sila pasi tano falava maro so fo manuia ape fo se anti le asala valu ta lili ma futa mai sini Australia ta lo falava ia le ngate le o fatis mai o nino el lo ma futa mai Brisbane Australia eu si mai dan fa fonga ia la tu le sia tato fa fianga le ia so ile ma tato fa linga fa business Leo foi longe.
and it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502-252 tasi iva valu valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau o luau Baile te te se ne ima imau Afi fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Bai ima sae pa pe o se pomo Le la mai loa o le tama Se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me mauari. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise arka male, i o le matua inga e se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwena tawhala awa tui au, petisi la fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo sope ai a fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe valau de telefoni o le limona lua fa fitu tasi iva valu valu El Rupios Junior Market. O le nasa o to fa fonga mai i le tautua ma le unanga le na le El Rupios Junior Canceria Market i le ai o Long Beach i le i na i lunga o Long Beach Boulevard ma le 5 Street. Ia, e pe ia ona sila fia ai. Ano nua ia o loa foi a wale ngau se ina o tau mafa lo tātua tunu. O tau mafa vela la, ia, fato a fatino la mai la sa whareile, a so to'nai, ma la sa lo na winga e na o le weekend. Ia, e te talai le au nanga lea mo tau mafa whaavela ina. Olo ia i fo ila le Vico Western Union, e mwhaiona la foai le tupe ma le wha moli Samoa, ia atoa ai ma le money transfer. Ia e te fili ia po ngā whea o le lua le nā, ia e malia ia ilo finangalo la i au nanga. Ai o tūranga umana o le au nanga a le songa ia rupio, ia ma le whare tua ia fau, ia e pe o na tautua ina ai fo, pa ia ma le malo o le atunu, ia o mātou fisosoani mai fo i le au nanga le siufonga le tae fau i le masina ma le masina. Whawhiloa e tu langa whaaloalo, le whatismai o le sunga ia e tueni, ia ma le whare tua ia ausa, o mafuta mai i Seattle, i Washington, ma lo lava, soifua manuia etu, e whape fwoi il tamaita ia Valelia, Muripola Ioane Timo, ma futa mai fwoi ia toa Brown, talo whalama, ma lo soifua, whaftai le whatisi mai, pele fua papa, ma lo soifua, whaftai tele ai le whatisi mai. Ia, o tūranga e pe o na iai ia vaenga fwoi o le
sa ilia pea po ngā whea a ta oto ai ia le tonu o whela fo inga a wā ia se vaenga wha upwhai fo i ta ia la tātou malo ma le whainga malo sa moa i nei ona po ia e pe e manatu ma tu fesili pe ai se alava ua whainga tāi ona manino mai ma maweo na mau se tali mo le vaenga o whaalou le mangai pea le whitau whawa inga o le tūranga lea e tele mea pe e whaali alia mai e ono mamulu ai o tātou tofi e ui lava ina ua o tātou langona fo'i ma o tātou whaitau mata iai i tūranga uma e mai e se tali ale tamaloa le sa pale mia ma la lato vaenga e fa pe le ai ni fa mau ninga uma nei mea o lo o le leila ma la lato fa tau tainga o le atunu e pe o te manatua le whatal tanuanga fo i al tamaloa ai le umare paia inga le na pale mia ai e ana whasiringi ai fo i e tustala o le atunu inisi ia ai pi o winga ua masani ai tali al tamaloa e le sausa o le aunga o le whasili ia ai o ana metotia le nā e nate whaamoeina ai le mawhauwhau o le tangata whaifesidi i ana tali e amata atu le taamilo le tūtau matau anga i le tuanga vale ia pe luatu fo i le tuanga vale i le tūtau matau nesi taime whapena clockwise and clockwise na alu alea taamilo ai le awala umia le la poto le tali te ia ua ngalo atu le mawhauwhau o le tangata whaifesidi o le afo i lau fesidi langa whai ioi o le isi le nā me totia le tamaloa le sa panemia e na te mai le ina ai ma whaasese ina ai ma whauwhaunga o tangata ma le lalanga ia i lunga ni mea o lo fia manino ai le fo ila ua tātou manino le ia i le tuu fesili ma le whaatala noanga o le tamaita i tu stala lea na mafua ai o na wha maite le savalinga le na alu le vai aso le te atu nei e peo inana a mata tatai mai manatu e whali savali lea ai wane ua makua i waravala i singi le mafua anga ngā fua ai na wha maite ma le tūranga na ta oto ai ina ua whatino excuse me o tūranga lana e tau mate ai o tele meo le fo ilana whatala noa ina ma se tasi fo o tusitala si nia la datu o tunu o le vai aso le te atu nei nisi o vaenga na le mawhai o na tau nuu ina ua ta vave a datu tusitala ma whatala noa loa le tamaro le sa panemia ia na manino lola ia le tele o nusi pepa le mea lea ma o latu whasalawina ai loa le talia le tamaro sa panemia le nā temi e pila ua whaitau atu ia le umalanga le mai saina o lo isa mo el temi le na ua le fifia le whaamitalanga le ia on ke varo le ai le tupu le ai e pe foringa mai atangia mai ai o nisi lama fo i o lo mautulanga ma mautofi ma i se e tofi maulunga le atu o la tona o le la ua mai kama fare konga ia le ana momoli mai le aso le na o le kone sula sa moa o lo i saina o ia le nan fa awala mai le malanga le na manu e o le pale mia e faise whenga inga
ina i mawhai au na lisi ele elo le atunu, mo le se lau ono sifuru tausanga. Ai o la umalanga o lo fuafua e tau nuu i Samoa pe ana whaape e o ona saini le whenga inga le. Kol sifuru wafi. Ai le ngata ai na. E awa wa yak pea, awa wa yak pea, awa wa yak pea. Umangi. O mkwa i kele alea ki ngā sainga i kongo ka koko. Lea ngai tele wawe tele le. Ngā iau ia lea tunu ure le. Ea. Ai. Awa pea o le ase mātau ia ia. Lea ngai popoko ke le fo ilea kungu ule e wha tōsina ma mai lei mai ia manatu o teine o lo tātou o tunu. Ma so sea kungu wa. Ai o le mea pi o la wari. E ila ku kai ko rua mala ko vai sainga. O le la uta wa to ya i ka ko mafkanga nge fiafi. Le isi me na ilo ai. Kasi ane me la ko wa. Ai ka kiengi si ango la ule ka wa ni. Wa ko sainga faya onga Samoa. Ioi. Masangi markengi Samoa na onga jo. Fai ngadu ngana ia. Isi kenge malu ilanga onga fiafili. Ile onga le faya onga ilanga sunga. I wa na fa masani ele saina balea ia ele mafo fau o kilo aku e kelele el fasi manguki ele sainga ioi. Ia. Ai wa nga ngofo. No nofo mo le saina. Le mea lai mali. Sainga nga fasi oki Samoa. Na maliu le saina i Samoa. Walwa tunei le saina tu ua tu la na onga. O nai avea na mata upu i le afiafi po. Umara i tu la o le vasenga le i le po. Fetau ia le ma le manawa mai o sion ko lua fa pauli, sion ko lua Samoa fa pauli uri lea. Ia na la nga ilo le ili nofuanga o nofo. Alai ku mai sainga le a whai poipo ma le whanau. E wia ina whanau no le tala. Ai o le winga i o la wali sainga ia. Tu ualo le aonga le sainga lea. Adwa kuroa sa whailunga le tani ngalu. Ia pia. E whaafesa nga i ma le whale o lo whaingalu e ngai lona to rua. O mai ako pulanga le mafau o kengi fo i e lungo le taulanga i taimi o po. O mai a fasi le saina maliu le saina. O le vaenga wha no noa la le tala. Ua manawa nei le mafine lea. Ma le manatu. O lo whaatali atu fo le saina i lona no fuanga e masani o na whaatali ai. Se i manawa o whaatasi le whale. E mā ngawa mai le mawhingi. Ia. Ua tūlanga ese le mea ua eisi ana pā anga saina. O maliu. O le tala mōni ala o tala. Na tupu Samoa. Pai weo whaafonga mai nisi mai Samoa o lo i tātou porkalamele ni po. Ia lela whai mai kimi nene se mkwa kelere ngai ngoa. E moni ma wha maoni le saunga. Ia. O le mena tupu. O le whanua noa ia. Longo tala loa saina i lea mawhai poipola i saina. Ua ma liu longo o lua ngai Samoa. Le mea le whawhingi ave le saina. Ai vādi ango le Samoa. A popoto la un tātou teine. Whai a whapena. Ai wangi whainga maiki. Ioi. Inu fuala awai le kaimi akole la mafuka i mal sainga. Ai vai kupel sainga. Yo vai kupel. Langa ia le me tupu. E koi fo ia le sainga i lonko uluza. Langa anga kupe ia ave anga i sainga. Sanga pisingisi po kokongi o langa ruenga langa rue i Samoa. Ai kakau foi langa kokongi o e la king Samoa le la fa maria le loto le saina le la no fo umi Sam van le fa fonga o fa kuanga ia
Ia na o mana tua I lo leo le mea na tupu I le isi saina. Io. E pi e fōringa fo le wha tō tau suanga pi e mālie le tala. Ia le mea moni ana tupu. Olo voi e si ufonga le taia fo mātou te lea batuoni me wha oli oli. O mea fresha pepa I la kama. Io. Ole ali I foi mai saina o mafuta I le Samoa. Umil taimi o le mafutanga. E le o mate ia e le saina por kalame alana paanga Samoa le fai. E le o mate ia fo I le paanga Samoa le. Por kalame le saina le fai. Ia nā lua ia le o le kamalua e maua na whaailonga I meo whatoanga to toonga o la au whala au aina ia ma whala au tau mawhamata whala au whaisua pe o na whaingoa ina I o tātua tenu ia vegetables, fruits ia halua lua o ke ilpa ila sainga o whai akorong korua darling kasi au manguia ia fia sainga ango manguia oe ia kango akuri mai kai a mai le limo sainga ku ulonga mangava ia fa longo oi o piu malo mai mangava olang ia fia le sainga ia fai me fia le ia fa akuroia ia mai kai sa molia kai mai kupe ke u fal kupe fa kali fa ngau pepe halu ro mal kupe ia wale o mante ia le saina ia le kupua le le ua make ia le Samoa le kupua le sainga io kengi Samoa popotona ia halu ua olo le vai taua fofoina le tua fa ese nai le tamaiti fou le pepe malona tina ia ua whanau na iei fo ilasi ali saina le potu le whare mai na whanau ai si ana paanga ua ke I le sainga le kilo ku oi soli mem kau kia anga mai aua koe fia karikonga le sainga la I tua le potu le nai ave e tamaiti fou ala kura sainga e sao ala mkua makau kia sa wala saina ta pena na mea ia aluloa whaangaioi mea e manau iai ole mea muli ana manau iai saina ave ia lana pa anga le whaamsinonga koe amai kupe lai kongo le wharkupe ia ole ala ua ilua nei ele Samoa lea ua ita le saina ua te vaese ese le mea ua nofo ai ia oro le aso ua to faina le whaamsinonga ia kua kuroia whaamasino ia halu tau o manga o le whaamasino la o le whaamasino palangi ia tu ulola vanoa le whaamasino I le saina e se amai sana li poti polana mafuanga ia kua kula sainga yo ana me very good grow plant I grow taro come up I grow apple come I grow orange come up so me grow Chinese I kusi le lima il things amo me grow Chinese yeah what happened palangi comes ia mala malol famsino tometiti le fia nel sena ele o sonateli o kirkiro ele se sainga le pepe alanga pa anga samo ore mo kwa palangi ya ore me ya or kalanga le sainga yo ana me very good grow plant me grow taro comes grow apple comes grow orange come
me grow Chinese, kusi le lima o le whawhinge. What happened? Palangi comes. Yeah. O le unga le nā. A popoto la whapena ia tamai tai o le tātua tunu. Io e. Nga whapile a whapenga, I karol sainga wa, o koe ngā menga ngā I karol sainga, umar koe whiango Samoa. Ia. Kiria le pāsese. Tā mai te tuila whaai e le malanga. Tō whasefo. Io e. Ia. Tūlanga nā o loo whewhe ma popole I ailo tātou o tunu. Ia awane tupu I lo tātou. A lea e. Whauriu le koare mga kore. Kia teika lea. Io e. Ia koe wako se kako pese lea. Ia se I. Tau whaasiva mai ai se saina. Ia. O wale le whiawhia le nei. Fo I wahai tau o le soifuanga. Si marwhafa.
o le nā sau tō whafonga mai i whawhiwhianga ia alwhitalenga ia sāngala whae te manu e tu sai fo o le nei taimi le tātou mawhutanga por kalame al si whonga le tai whau ia tautuaina lo tō pa ia ma lo tō mamalu o le utoi luas furu mareiwa minute o netale o le tūla se fulu ia ma tau atu to toe awhai tūla le tātou temi o lo tu toe io malo me si pati io ka lo fai si senga e nei o le e pi e leanga o le atu nuu ia e le na o saina foi fa pena tamatani o atu nuu uma ai o ini ngā luenga isi atu nuu ia ai leanga la ia le mesi te lio ala wali ia mai saina el tūlanga pito sila nauna le leanga e watu tau mawhai ina ia mai lei mai manatu malangona o tangata ia ai e teleni mea au ngā nā tangata o le a tafi e sea ia ona o le a whau malo le saina danga ia tamaitele le saina ai olona tūlanga silo na le lei. Leanga e o lea ua manino mai. E le te wina ni tupe a kangakari i kakuaku. Ia o lea fo iae whaali ali a mai tala ma le ni la fonga o tatipia o whaia e le tātua tunu umalona whainga malo. A o le makua i inga le wari ia i nai whaifi au pe a le tongia la tū la fonga. O me foi la silina leanga langa wanga wa yeisi e kalisia mo la to fa winga se ya ele a fia matangi fina ngalo o tangata ona e tau fi ese ma falliu ese fo ya o onga tu spaia ai o le mesili ona leanga o nga wai fo ile ina ia fa malia ina le loto tangata mio leanga le ave pe ia le lato langolango. Aele o popole lama i tangata o le lato te fai paanga ma mawaya lato tupe ele lea. Aele fatino ina i lato tute le mea moni e te tau na fatino ai a tangia ai le finangalo le tua. Ioi. Ia. O tūlanga lana. A li liula ini tu e fo ie e whaafeto ai e mawhawhau. Ina ia awane i malo tangata ia e kau fai ngā ka mai pe o sea kako kenge Samoa ngā ngai loa ua ole a maua le me ma wa ai le sainga i kako aku a me se olo na ai whapera uire ai lai kau fai ngā ngā le brain o Samoa kasi au mga o mai kope keu mai fa singo ale manga o kai mi sau pepe fa fole ai popole la e me kausi ai pepe alu e fenga ruanga ma e popo ko ngai ma fine ia fa fe lo ia tu le fa tsi mai o taito tala taito si manu ia me si pati tuna tu lomba sole e Chinese crow palangi comes ia le na tu saena ma lo lamba i lo fionga ma tango fiel por kalame paulea u fa masingo le ai fie sau pepe fafo paulea u kilo pepe le pipi i maka mi hoi ke le ai au wala e a fo ia o ina ia tatou mafine ia a tatou tamaitai le ua fai ainga sainga se fai malepoto malata mai ne anga o sainga nga saua pe o nga oi fo ile le ponga nga saua e sengi makoingimo ia a poto la pe ole me grow taro comes grow apple comes grow orange come me grow Chinese palangi comes marquês e moniala na malo le saina ya o le faina
ilo atu le tope. Ia, ilo sang kope ola, sang il fafinga il kuskope i. Ai, mase mea. Ai, ole mafua anga lena. O le wha pole aia. A tātou manatu leanga e whai asi tele, se fulu ma le ono le lei. Se fulu ono mea na mana o mia mai e au investors e mai saina. E saini e le whangainga ma le malo Samoa. Al mea pita selen whaftai. Ua ta vave le talamua. I lalo o le taita inga whitalainga ia a pulu, lands pulu. Malana tusi tala si nia la lea ta mai ta ia langi ke resoma. E whaapea mai la le whaamitalanga. O le taimile na wangalo o le manatua po le ale sauninga na iai na whai sa moa le nā taimi. Ai e le iloa e langi po ai ngai sainga e kumoi o. Ai masalo o se ua langi na musu ana ia langi. O le malanga lea mai saina o le na o avatua ai information sia te oi i le mea le tau o mai e whai ingi ia o ka vavelo malangi whatala noa ma ia te malo le tu le pa parimia o le leila o le mafau o langi mana fesili na i ua na mamulu mai le tala tulep. O faisi le fia e koe kaliangi investors i Samoa. O na o le tala pepelo. E umangi nga osil whainga inga e mafau e lengi kope. E aku marako. Alu roi newspaper. E le io ora le aso na atofa. E wheiloa i ele umalanga le mai saina ma. A ua mua alu pepa i fafa. Ua whaitau atu la le au senga. Le aila e kau vale si ala tō malanga. Ngā la e whapenga le fifi senga koe ke vas. Tau nuu leo la o investors e saina o le taula la tō wha moe. Ai avatu le e meli le malia al kone sula o lo i saina. Kone sula Samoa. Ia e whai te o ina ai ma tau leanga ina ai le ngā luenga whatu stala ale tala mua. Ai o mea ia se fulu ono na mana na o le au waanga e ore mkoa mkau kia. O ele whau ai ma taanga o rona winga o casinos, o paka, o matawhanga e whaiita elenga, Beatrice. O a onga, o whale mai. E whai e ala tō a onga, whai ala tō whale mai. Ai o leisi la me pito sile o na leanga. Umana saingi le whenga inga lea. E le maua se tupe a tangata mai o lato whanua. Ai e le mawhai o na toi tū se tangata i le whanua le ua lisi e saina. O isi nā tūlanga o ngaunga o le menga manga nga o e le au ula ia. Ia maali lia foi Samoa te tala le avanoa e o atu ai ia tamaitia onga mai atunu ese o le larolangi e a onga ia lantou iu a onga ia na fatu i saina ia tau tia pe ana fa pe tupu ana tupu le namea o le makuam kaukia an me pitosili o lesi me pitosili na leanga nga ngana e tolu e manatu saina e te tau na whaanga ioi e por kalame le atunu mua ngana Samoa lua ngana Peritania lua tolu ia iei malenganga whaasainga o rona winga e o i whaailoilo i mga ala ese ko luanga nganga e mga o i sainga se vaila tautia. E whawhetai a ua tawabe le talama. O nisi la me pe o whengainga na osi seini ngā whengainga ma le ADP po le Asian Development Bank. Tono nisi ngā whengainga e le o mawhai o no manino le iei tātou
mawhai ona o tātou fua wale mana tua i le tamaloa lea se ei whaale i longa pia i le tofi pale mia o le tātou tunu o mauna tau mawhai whaase se ina mawhau o tangata. Ua matua i ngalo nimo ia te ia tū maanga e mamalu e langa nu o Samoa. Te vaila i longonga o kou mua mpule. Ia longonga vaile leo le. Ia whapea kwa. Pe mapu. Matango fie o le upun whaanga e porkalame foi ane o unanga. Le upun whaasoa tuai le whasa le vale ai tonu. Mo lewa ona pou le nei tangata. Ia le tātua tunu umalan whainga malo. E le lua le tolun tausangan tapena mai ai. Lewa ka penga. Ia. Ali tue sili ona whaafetai ai. Ua a mai e le tua lona alofa. E la langa ai manatu o nisi o tamali o le atunu. Sai tu tonu o le vaenga whaupwhaida. Ina ia tūlai mai e whaailoa le mea moni. Tātou te le mai loa ala o le atua. Leanga o Samoa na tuo e le atua i oile. Tai pei au atunu umatu motu uma o le larulangi. O mea na tuo e le atua i lona whina ngalo paia. Na whai e le langi ma le langi mea uma. Tuo i matangata. Mea lofa ma le ata mai o le atua na tuo ina i languna. Ma manatu. Tino mai le anganu. O tofi mai le atua. Le ala ua sila mai le atua. E iai ale kai mea pū le ai e ka lako ma. Le manu fe ai. O lo o atangia mai e fōringa o sātani ma. La iai ale tai mea ofia i tonu o le. O le atunu u. O lo o iai le whaupunga. E whaamvae atu i lona suafamba paia. Pe o na iai. Le mea lena whai malita māloa. O la uonga kukua i kukongu inga ia atoa ai o le whaavai. Ai sai whafo le whaava. Lea la o sila mai le atua. Ia le tai mea ta whea ile ta uofi. Ta whea pulu i vai. Ngalo atu tofi. Na ia tu ua ile atu nu ule matangata lea. Ina ia whao ngā lelei. Whao ngā tonu. Ina ia vivi ia tua ia vi ia pea lo na suafa malo na silsiles. Ona tūlanga ia. E la wātangia mai. Leanga ia ta mai lea tua i awala ese ono. Le whaatonu i na ai ni ma faufaunga leanga. O le tala e mawhai ona o tātou a mai. Awa e kele a maukala ma o onga le tuspa ia. E whenga i tonu a mamea e tutupu lea. A le isi tala lewa o manatua mai e whai mawhate tainga. O le tala ili te mālo wha māua lunga o ni marota. Lea no na ia whaia le olo. Ma whaia tu i onta. O mai e kako whaia le mea lea. Ia ma whaia on kako o i le langi. Ia o vai mai lea tua. A e lea i e lengi mea pepelo mea kangakai. O mea monia, ai sea. Leanga ele fina ngalo i sātani. Awane i whaia ni mea whai le ia vai mea lea kua e. E ia longa malo se ma whaia ia ona wha ona ngā wa ia tu tangata na whaia lea tua. Ina ia te e naila na pule alofa mala na pule a wao. Ia. Nino mala tala. Ele ia se sia malo sina fa tau te il te mina fina ngalo ile tua. Le fa muta la le fa ma wolunga o satani malan tangata le ni malota le fo. Io. Mangingo le ma wolunga ma le umina fa ye ni.
e le faatusaina foʻi ga le kolu masinga le kau faakalikali ai po le e mai e le atua lona taimi mai e le atua le taimi e faaali i tagata faamaualuluga e leai ia se atamai leai se malosi o iai latou e mafai ona faatautee atu i le malosi o malosiaga uma ai faaiaina ai ona tagata o loo tau mafai e fainauina lana ami o tonu faatasimai a tamaitaʻi a seu pepe faatalofa atu ai lagaga faaaloalo pe foʻi laki o le olaga mo fanua mo ni lei faamaona sa o te faalogo i tutuila saiga ma teine Samoa Chinese man very smart ia Chinese crow palangi kam malo ia ioi o le ngā o vaenga lana e ia le taimi le aka filisa ngoa le ka ngaka ua faatumuina i le tumu nā muleanga satani ma le ali o le lalulangi le tumu pa ia le atua e fa pengaina ai ona tangata o loo tau mawhai e fa fo'i Samoa i la meo tonu na amata mai e lana whainga malu o la e mau ale tō vai ono sai ma fa tua e ale le talo ma le anapongi a le tumu nā muleanga satani le tumu ai tangata i e fa o so songa leanga ia e vainga fa fau le lako savadi ne e fa peo le savadi e fa tau te e tuai ona ua la lafo e la auli o le male toa upu e sawa ina ai li tupau tamaita ma ke lelo lako fa winga se ina upu e pina amata inana tau pole mal savadi le ai e mo ngela ka inga uki e mo kwa yes ale mau le u fa peo ma foi na savadi ia after ia tu le finangalo John mawala i vao ia io e mai ai le tua le wala John e avese ai a se wala foi tatu te mau fai tatu te le ma fofawina ai ole a tatu ai fa longo i se mea matautia i le pule faitalia al tātou o tua alofa i langi e tali mai ai lo tātou alanga atu e langona uma tātou le ika i ai ai a kako liu mai lai li siku e to vai atu lei tai o le whātou tua i le tō sama soli a rango whongofo sale po ilo e ngai ka mena fe o le manino le li alan ma fu anga le ngofo le fa pe ai ka ka ma lo te lengo o tangata e pi le anu ye mai wa le ai fo ni ala tu ni sia manatu ilunga tu e fa ka ke ai e pe ya le pu foi la ta vita na fa ya kodiata o ke la ko ya ke o swa fa le tua e tua Israel o le wa fai a tono langona na o lo i tai o le vanga le o langona na e to amadi ai e le ngai e vale ai e le fiti vale ai ia e ala ini sianga e tātou te vaia o fatino ia po ni upu fo ia sa noa ia ioi ai au foi ona momoli sa tātou so tātou leo e fau tua ai la tau le anga o ngā ruenga whai whātasi le nā e ua blangona le atua tu vale mar popole el temi nei ona o pulenga sa wa
ale ka lako ma le mga whai ai o lo wha au soina ai ma fefe vavale ai la wali ia. A wa ale mwhaina o lato whatinoina ia o na mūler whanga i oi kama sei. Ko oi pia la ko whanga. Leanga le mena i oia i o. I oi. Ele a mio tonu a upunga o lo kaukakalai. Ina ia li ua nganga i whapea e o tonu ala to wa mio lai whai. Ele ni a mio o tonu. A mio e pi o solo. A mio e tangia mai ai le au leanga o fōringa o satani ma le te volo. A o i lai le tūra. E matau tia le toa maria. Ona o lo whaafile muina e le atua. O lo oangi pe i eile sau malu i o la tu langona ma manatu e toa maria i. Ma whaafetai ai lo la tu whaatua tua ua. E whaatalitali ai. I se taimi i se i tu aso e whaatino ai. E whina ngalu pa i o le atu. A o le tato ngaluenga lai whau tua ia i la tau. Ia. Leanga e matau tia fo i la tamai o satani e whaatupu manatu le i le tūrea. Te mea e te tau au na whaetete i upu e la lafo. Leanga e maualunga tele e pei o upu iana sa unua i eila aulia le maletoa o se tō whawha se maualunga tele le tō whā le li ina na ta pena i le upu lea. E whaingata i stangata e tu sa hapo lea fo i lea ta mai ni whailonga o iei. Ai ulu fia loi le nganga o le li o le lalolangi. E whainkalanga malolonga na malamalama i winga lo loto upu. E ave e le li o lalolangi ngai me whaingofie. E whaawinga se se ai. A me whaingofie na e sili o na manongi leanga. Pa o mai pa o al sume palo kangikangi. E pe ia pa o ka varkingi apa ka miki fo ia ia soia. Ioi. Te tau ala o na whai fuafua, whae te saunoanga. Leanga ka ko whakangofi ngei e define ma whaawinga le saunoanga la aulia le maletoa. O le mkwa lo loko. Au manga sa tupua ma sa maletoa. Awa a kala nga fo fa amsingo. Na ia se le tau i ainga ia. Aisa. Nang o sa mo le ainga. E wi ana fa pe o le atunu. A o nga fai ka u sa pua, ka u sa mare kwa. Au manga na sa tupua. O li fa amsingo. E se le makongo fio le fa winga ina le anganga mala malama o saunuanga. Ia. Ele manatu o le fa mutai il tatu por kala mel sa afir fa yoa. Na le to lava statu temi ia la tatu pese le. Ia. Tatu te fa fonga fo ia ma o matu fa ngolongo. Ia on fa ya tu le sa matu tala i se temi mo. Fale pui le chula fono pe a esoria. De la tiro alla tausa na ole
lalo yona vai. Olo manino, ele ilava ole tula fono. O ele fale anganu ue fa asaina. Ona e fa atau atu be fa aini awala palafu. Te ilonga lava e palota umasa moi se manatu. Aolea le nei me wa oto faia. Oto pasia lava fai ai to fainga. O ala na ele a ole ki a polo e ngoi to fa o mea. Kolona mahalo i le mutu pe pelo saule e a elo. E la tiro ala tau sanga ole lua fe male valu. La tura fono le fa aba e wa e pe pelo ai a u. Ua e kalepe i lo ufa aba e mala tau tonga i le atua e sasai e chabibi o le atua e solia o e ilalo yona vai. Safa, bibi sasa inga. Va'ama, lolosi e tau ole taua. E ino si alo ingoa, a alo fatu masanoa atoa. Pui pui alona sa ola tonga, mai le anga o le polonga. Samoa, tatou tutu fa'atasi. Ave ese, le malo ale manu feai. Olonga i o lau whanau, i le lumana i mo aso o sau. O lo uto whawhanga mai pēr i si uwhanga mātanga o whia o le whionga i an tapu loa. Ma lele Paulo. Ia po sunga whai a king whai popo e pēr on whawhiwhia atua wā lau uto whita whawhonga whonga. Ia le manatu o le a seu whanua le mātou sā i le nei vāenga o le au unanga ma le tātou ala le whanga i le nei po. Ia i titi pēr le nganga whawhitai le atua o na o lau taimi whaatasi mai mātou. Lango mai le au unanga whaale a ua le si whonga le tai a whau o lau tau pa ia ma lau tau mamalu. Mo le atua le nganga whawhitai. Ia. O au tau saunoanga whawhiloa i mai o whaamanuyanga e pe o nau tau saunoa i ai mo le tuele nganga whawhitai o sa mātou manatu fo i whapena ai mātou te whaamalulua tu fo i ia ma mātou sa mātou mai malu i o tau whinangalo ia pēr whai fo i wa pa o papa i lau tau whaafonga mai so mātou leo se whaamatalanga o le tau ta mali ia mātou te whaaololo ma au lava ma te talo atu ia ina ia whale ia i le mao tau le atua o tau whinangalo ia mā ngalo e so mātou le ato toa ai o to tongo pe malama i le alofa ma le anga le leo lo tātou te paau le langi ia e momoli ai lo to soifua i se tai au mua tātou toi whetā pai ma whasil whai ia i lunga lava o pe au le ea ma le Facebook live ia i le tautua whaau pea ma le tautua whaiwhai pea al si whonga le tai au i lona poto au tua whasalaunga i Long Beach i Palo Verde i Long Beach, California nei ia ai mātele tu uole na fua ia mo ngā lofa mo lo tō soifua sau sei tū lai mai ai fi au mga luenga o le nei aso pe a whai e o mai le pong sa ma le pou liuli ia i leanga le leo le atua i whaatino ai e manuia fo whanga whai o le aso nei fo i pō wa ma o i ai le fo launga le nei atunu
ia anga le leile atu I se teimi o le ala lafo ai tino I malolonga ma moenga ia maua se whainga malolonga ma tō whai le file mua le atua ala whai ai le soifua manuia ia I lana pule wha soifua ma lana pule alofa I le tai au mua o le nei teimi ia o au na masani nei le tautua ina o loutou pa ia fionga le whaatonu sunga la o ia tu la epa sua whaafte sua o lo ta ili soa ia ma unei o soifua ina se sua ma te whaatofa soifua atu Samoa soifua ia o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu utaliola fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sinomanga totongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo uli ulinga ile ainana uao Samoa le atua o malama Silia tu isale vima osita ulanga no fo ilele fumale ie tala tala Tanile atunu upele sa moa ua sele sele Tanile atunu se ta